Дүрбэн бэрхэ. Буряад заншал, соёл уралиг, табан хушуу мал. Хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө танай анхаралда «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн радио наада Ярууна, Түнхэн бүлэгүүдэй хоорондо үнгэргэхэмнай. Юундэ «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ нэрэтэйб гэхэдэ, Согто Номтоевой үгөөр иигэжэ тайлбарилая. Дүрбэн бэрхэ гэһэн наадан дүрбэн лэ шагайгаар наададаг юм. Тэдэ дүрбэн шагайгаа ээлжээгээр шэрдэг дээрэ хаяхадань, дүрбэн ондоогоор: нэгэниинь бүхэ, хоёрдохинь хонхо, гурбадахинь морин, дүрбэдэхинь үхэр буугаа һаа, дүрбэн ондоо дүрбэн бэрхэ бууба гээшэ. Иигэжэ буулгаһан хүн үргэлжэлэн наадаха зэргэтэй. Дүрбэн ондоогоор бууха гээшэнь тон хомор юм. Тиимэ дээрэһээ энэ наадан «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ нэрэтэй. Дүрбэн бэрхые хаяха шадабаритай мэргэн хүн байдаггүй, гансал мухар талаанай хэрэг. Хэлсэһэнэйнгээ ёһоор дүрбэн бэрхые буулгаһан хүн шүүһэн боложо, шүүбэри абаха болоно. «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн урилдаанай түүхэеэ энгиин удхалбал, аяар холын 1922, 1992, 1993 онуудһаа эхитэй. Энэ урилдаа сагһаа урид наһанһаа халин ошоһон, олон зондо мэдээжэ Зэгбэ Гомбожабай эмхидхэһэн болоно. Хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор, буряад зоноймнай дэнзэ хүбүүдэй нэгэн ябаһан Бата Баяртуев хүтэлбэрилһэн буянтай. Ярууна нютаг «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн нааданда долоодохиёо орожо байна. 2018 ондо Загарайнхи дараа урилдаһан энэ нааданай эхи табиһан гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй. 2019 ондо Баргажан — Ярууна, 2020 ондо Түнхэн — Ярууна, 2021 ондо Зэдэ — Ярууна, 2022 ондо Ойхон — Ярууна, 2023 ондо Хяагта — Ярууна гээд «Дүрбэн бэрхые» наадаһан байна. Мүнөө 2024 ондо баһа Түнхэн — Ярууна гэжэ наадаха гэжэ байнабди. Мүнөөдэрэймнай «Дүрбэн бэрхын» сэдэб хадаа «Эхэнэрэй юртэмсэ» гээд эхэнэр хүндэ зорюулагданхай. Зай, танилсая даа. Түнхэнэймнай бүлгэм 83 наһатай, Тооро тосхоной соёлой ажалай ветеран Булгутова Магдалина Ринчиновна. Толтон нютаг тоонтотой, гэгээрэлэй ажалай ветеран Кензебиева Нина Намсараевна. Галбан нютагһаа гарбалтай, юрист мэргэжэлтэй Молонова Эржена Владимировна. Яруунаархинай бүлгэм гэхэдэ, Яруунын аймагай соёлой таһагые даагша, Шэрэнгын нютагһаа гарбалтай Чернигова Жаргалма Балдановна. Яруунын аймагай Нарһатын Цыренжаб Сампиловай музейн дарга, Нарһатын нютаг тоонтотой Цыренова Жаргалма Цырендоржиевна. Молор һайхан монгол талын басаган, Яруунын бэри, оёдолшон мэргэжэлтэй Мунхтуя Чулуунбаатар. Дамжуулга хүтэлэгшэ Сэсэгма Цыбикова, абяа буулгагша Рада Алексеева гээд хэлэе. Мүнөөдэрэй нааданай эбээн тэдхэгшэд гэхэдэ, спонсорнууд гэхэдэ, Түнхэнэй талаһаа Түнхэн нютагай эблэл, Турбянов Баир Борисович болоно. Яруунын талаһаа Яруунын аймагай захиргаан, Чингис Мункоевич Цыренжапов. Мүн тиигээд Ородой шэнжэлхы ухаанай академиин гэшүүн-корреспондент, профессор, академик, географиин эрдэмэй доктор Ёндон Жамьянович Гармаев. Үшөө тиигээд лэ жэл бүхэндэ «Дүрбэн бэрхэмнай» спонсор болодог Яруунын аймагай Нарһатын магазин «Универсам удачных покупок» гэһэн дэлгүүр баригшад, олзын хэрэг эрхилэгшэд Цыреновтэн Вячеслав Бальжинимаевич, нүхэрынь Эсэнгын нютагһаа гарбалтай Светлана Андреевна болоно. Зай, иигээд лэ эдэ зомнай 2024 оной «Дүрбэн бэрхэ» нааданаймнай эбээн тэдхэгшэд болобо, үглигын эзэд боложо, буян уйлдабад гээд хэлэе. Зай, наадаяа эхилэе даа. Нааданай, урилдаанай нэгэдэхи шата «Танил олондоо, тала үргэндөө» гээд лэ танилсалга. Түрүүн 2-2 минута гээд хэлээ һэмди, мүнөө сагаа сахия, 4-4 минута гээд нэгэ бага ута болгоё гэжэ баһа хэлсэһэн байнабди. Тиигээд лэ дэгэл захатай, хүн ахатай гээд лэ 83 наһатай түлөөлэгшэтэй ерэһэн Түнхэн нютагайхидта түрүүн үгэ үгэел даа, 4 минутын туршада. Буряад ФМ радиодо байһан баран бүгэдэ, Сагаан һараар, Сагаалганаар! Хойто Монгол дайдада хоймор талын эзэлһэн, Хубсагал Байгал хоёрой хүйһэн дээрэнь тэнжэһэн, сагаан мүнгэн толгойтой Саяан уулын хормойһоо долоон хада дабажа, найман уһа гаталжа, Буряад ФМ радиогойнгоо «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн урилдаанда морилжо ерээд байнабди. Так, эгээ аха захаһаань эхилхэ болбол, танилсуулнабди. Магдалина Ринчиновна Булгутова аха захамнай байна, тиигээд өөр тухайгаа хөөрэжэ үгэхэ гэжэ һананабди. Сайн байнат, Сагаан һараар. Би Түнхэнэй басаган гээшэб. Бүхэ ноёной хормой доро, Бүхэ ноён баабайн орондо, Булгаһай Ринчинэй ханда үсэхэйтнай бүлэдэ зургаан үхибүүдэй би одхон басаган боложо түрэһэн байгааб. Тиигээд эхэнэр хүн гээшэ иигэжэ ехэл баһа энэ алтан һайхан дэлхэй дээрэ, нарта һайхан дэлхэй дээрэ түрэхэ гээшэ ехэ баһа нэгэ талаһаань зол жаргал гээшэ, ехэ үүргэ хэхэ ёһотой гээшэ. Тиигээд би энэ 41-дэхи ондо Далхай нютагта, хонгоодор угтай зондо түрэһэн, түрөө гээшэб. Тиигээд түрэхэдөө өөрын нютагтай, өөрын газар уһатай эзэн боложо иигэжэ һүүлдэ ябаал би даа. Тиигээд эхэнэр хүн гээшэ ехэ, энэ дэлхэйн эгээ ехэ гол, юу гэхэ юм даа, шэмэг болоно бшуу даа. Эхэнэр хүнэй хуби заяан гээшэ ехэл баһа энэ дэлхэйдэ байха ёһотой. Раз эхэнэр хүн боложо түрэһэн хойноо ехэл харюулгатай юм гээшэ. Юундэб гэхэдэ, би өөрөө иибии боложо, манай Түнхэнөөшье эжыгээ иибии гэдэг. Иибии гэдэг. Тиигээд би эсэгэеэ баабай гэнэб даа. Тэрээн та мэдэжэл байгаа ёһотойт даа. Тиигээд энэ һайхан алтан дэлхэй дээрэ, конечно, басаган боложо түрэһэн хойноо һүүлдэ ехэ болоод ябахадаа, ехэ энэ эхэнэр хүнэй хуби заяа ехэ ойлгодог болооб. Ойлгодог болоол би даа. Тиигээд юундэб гэхэдэ, өөрын нютагтай, өөрын хэлэтэй, би өөрынгөө иибиингээ хэлэн дээрэ иибии гэжэ амандаа орооб. Амандаа ороһон байнаб. Иимэ ехэ өөрын хэлэтэй, буряад хэлэтэй, ехэ буряад хэлэтэй, өөрын тугтай, өөрын юутэй, эпостой, өөрын уһатай, өөрын газартай, өөрын нютагтай, иимэ ехэ баян хүн гэжэ, буряад баян хүн гэжэ, буряад басаган, буряад нютагтаа түрэһэн, буряад орондоо түрэһэн хадаа ехэл баян хүн гэжэ һананал би даа. Тиигээд эхэнэр хүнэй тухай хэлээ хадаа, эхэнэр хүнэй хэлээ хадаа, конечно, би өөрынгөө иибии тухай хэлэхээ һананаб. Иибиимнай. Тии, һүүлдэ би хөөрэхэб, хадаа. Һүүлдэ хөөрэгтэнэй сагнай ябажа байна. Хэлэгты. Сайн байна. Би Эржена гэжэ нэрэтэйб. Хонгоодор угтайб, Молонов Сэдэн-Дамбын аша, Владимира басаган гээшэб. Уг гарбалам Хонгоодор, Шуранханай Бальжан, Баянай Шагдар, Шагдарай Шанги, Шангин Молон, Молоной Момоо, Сэдэн-Дамбын Владимир минии аба гээшэ. Юрист ажалтайб, Галва нютагһаа гараһан юмби. Тиигээд нагасынгаа нэгэ шүлэг би хэлэхэеэ һананам. Галаа түлижэ, дулаасажа һууһан Галва нютагни зүрхэндэм дүтэл даа. Бабу даргамнай БАД гээд лэ баранииемнай дахуулаад хүдэлгөө юм даа. Ажалша галаб эхэ нютагнай амбаараар дүүрэн таряатай һуугаа, үлтэртэй үнеэдэй фермэндэмнай гүрэн соогоо солотой байгаа. Һаланга табай һанюуша радио зохёодог яахабши, бүхын жалсарай үльгэршэ, бүхы һүниндөө унтангүй хөөрэгшэ. Будын Оська бар хүсэтэй гэгшэ, Иваха Нима барилдаа үүсэгшэ, ирагуу жэргэлмэл Ленамнай дуулагша, үнэхөөрөө бэлигтэй хэды хүнүүд үргэлжэлтэй галабадаа түрөөб даа. Гаана түлеэд һуухадаа юугээр сэнтэй галхам даа, газар дээрэ ябахадаа юугээр сэнтэй галабаб даа. Зай, һайн даа. Мүнөө саашань. Би тиигээд, сагнай 4 минутатнай үнгэржэ байна, үнгэрөө. 5 минута болоод байна. Тиигээд би өөрыгөө хэлэхэб, нэгэ гү? Нэгэл минута соо. Аха. Би Ашахай Хонгоодор уг гарбалтай, Мондойтон аймагһаа, Толтон нютагһаа Кензебиева Нина Намсараевна гэжэ хүнби. Хоёр хүбүүтэйб, ГГРЛ-эй ажалай ветеран болоноб. Тиигээд мүнөө тантайгаа танилсаһан хойноо Хонгоодоройнгоо амаршалгын дуу нэгэ түргэн дуулахаяа һананаб. Аялгаар һайхан дуунуудаа ажалша танарта дууланам даа. Алага гэрэһэн зүрхэнһөө амар мэндые хүргэнэм даа. Зай, һайн даа. Мүнөө саашань Яруунаархиндаа үгэ үгэе даа. Амар сайн, булган малгайта буряад арад зон, сэнхир уһата Ярууна нютагайнгаа сэгээн ягаан хада уулануудһаа, баранһаа, үндэр Баян хаанһаа, бархагар шулуута Буурал баабайһаа, Сагаан үбгэнһөө, боршогор хадаһаа, сагаан хуһата Дархита үндэрһөө, заха холын замби гэгдэһэн Зандан Жуута Ярууна нютагһаа амар мэндыемнай тогтоожо хайрлыт. Алтан замбиин зулайда зула мэтэ бадарһан, хориин 11 эсэгын һүлдын заяа залгаһан хун шубуун гарбалтай, гүрмэл холбоо хадануудтай, гун сагаан нуурнуудтай, 33 гулбайтай, алта сахюур баялигтай аршаанта Ярууна нютагнай, Баян хаан баабайтай, Бабжа баатарай толитой, лёнхобо сэсэг мүндэлмэ лабаран түшөө мэтэ мүнхэ нютаг Ярууна. Ажалша малша, загаһаша, ангууша, дууша, хатарша арад түмэнһөө Сагаан һарын амар мэндэ! Би хадаа Балданай Жаргалма, хулгана жэлтэй, долоон улаан мэнгэтэй, ногоон дара эхэ бурхатай, олзон омогтой Ярууна аймагһаа Шэрэнгэ нютаг гарбалтайб, 10 үхибүүдэй нэгэниинь гээшэб. Шэлдэнхэн шэнхэдтэй, сэнхирхэн нуурнуудтай сэлгеэхэн Ярууна нютагһаа амар мэндэ! Нарһата Улаан Ярууна тоонто нютагтай, бодонгууд угай Бадмын Сэрэнэй Сэрэндоржын, Улаалзай хүбдүүд угай Базарай Рэгзэма хоёрой гэр бүлэдэ 1970 ондо түрэһэн нохой жэлтэй Сэрэнэй Сэрэндоржын Жаргалма гээшэб. Дахажа ябаха ахатайб, дахуулжа ябаха дүү хүбүүтэйб. Хани нүхэр Мэнгэ Хальбан угай Дондогой Бадмын Элбэгтэеэ гурбан баатар хүбүүдтэйбди, дангина һайхан бэреэдтэйбди, амтатайхан аша басагадтай хүбүүдтэйбди. 26 жэлэй туршада Нарһатын нэгэдэхи дунда һургуулида үхибүүдтэ эрдэм бэлиг зааһан би. Мүнөө табадахи жэлээ Сэрэнжаб Сампиловай нэрэмжэтэ Нарһатын музейдэ захирал ажалтайб. Сайн байна. Гурбан ехэ Ярууна, 33 гулбай, ямаршье сагта ядараагүй Ярууна нютагһаа амаршалнаб. Алтан һайхан Буряадта амгалан тайбан ажаһуудаг арад бүхэниие амаршалнаб. Бархан уула дэнзэтэй, Байгал далайн хүлдэтэй, булган халюун малгайтай Буряад-монгол угсаатан, 99 гулбайтай, ерэнхэд ехэ уһатай, баян үргэн дайдатай, байдал һайхан арадтай, хатан Яруун эжынгээ халуун мэндые хүргэнэб. Би хадаа Шулуун баатарай Мүнхэ Туяа, Шулуун баатар Цыпилма хоёрой гэр бүлэдэ найман үхибүүдэй хамагай ехэниинь, эгэшэниинь боложо мүндэлөөб. Морин жэлтэйб, дүрбэн ногоон мэнгэтайб. Ярууна нютагта хадамда гараад 20-ёод жэл байнаб. Минии нүхэр Сэнгын Дашанима. Дашанима бидэ хоёр, это, эрхэхэн, бэрхэхэн басагаяа удлуулжа, эжытэеэ Ярууна һайхан нютагтаа, Ярууна хатан эжынгээ, Дархид баабайнгаа үргэмжөөр һайн һайхан ажаһуунабди. Уулын арад гэлсүүлдэг Түнхэнһөө буһан айлшадаа Сагаан һараар амаршалая. Амаршалгын дуу саашань дамжуулжа гүйсэдхэхэмнай. Зүбшөөгыт. 1 минута үлөө. Дуушан суута танарта дуулажа, дурдажа дууланам даа. Дуран сэдьхэл хоёрһоо дуунайнгаа дээжые баринам даа. Зэ, нэгэдэхи шатамнай иигээд лэ түгэсэбэ гээд хэлэе. Эреэн гүрөөһэн нютагаа һанаба гээд лэ, хүнэй дайда хүйтэн, өөрын дайда дулаан гээд лэ, хоёр бүлгэмүүднай нютагаа магтажа, түби дэлхэйн дэнзэ гэгдэдэг Түнхэн һайхан нютагаа, тиигээд лэ гурбан ехэ Ярууна 33 гулбай нютагаа магтажа, хоёр бүлгэмүүднай өөһэдыгөө танилсуулба гээд хэлэе. Мүнөө саашань гээд хэлэхэдэ, энэ блиц гэһэн иимэ урилдаан болоно, энэмнай мэдэсээ шалгая, ухаагаа гүйлгэе. Тиигээд лэ нэгэ тобшохоноор. Мүнөө Яруунһаа эхилэе. Түрүүн Түнхэнһөө эхилээ һэмди, Яруунһаа эхилэе даа. 10 асуудал танда. «Ирагуу найрагша» Сэрэн-Ханда Дарибазарова дуулана? Дуулана, дуулана. Аха. Хаана, ямар аймагта түрэһэн бэ? Үльдэргэ. Тиимэ, Яруунын Үльдэргэ. Саашань, дэлхэйдэ мэдээжэ София гэжэ нэрэтэй эхэнэрнүүдые нэрлэгты, тоологты. София Ротару. Үшөө? Дэлхэйн эхэнэр. Аха, София гэжэ нэрэтэй. Софи Лорен. Зэ, зүб даа. София Ковалевская гээд лэ. Саашань, шара ногоон хурьган сайда хуураһан талха, дабһа, шара тоһо нэмээд шанаһан байхадань ямар сай гэхэб? Зэ. Зутараан. Зутараан сай. Зүб, шамартай сай. Дэгэл хубсаһаа хадагалдаг абдар. Ханза. Ханза. Зүб. Бууза уурал дээрэ шанахаар бэлдэһэн амһарта юун гээд нэрлэдэг бибди? Буузын жэгнүүр. Жэгнүүр, зүб даа. Хонхо, бүхэ, морин, үхэр, тэмээн гэжэ гэхэ үзэгдэлтэй буряад наадан. Шагай. Шагай наадан. Тиимэ. Хайша хутага яажа дамжуулдаг бэ? Үзүүрынь өөр руугаа харуулаад. Тиимэ, эшээрынь. Эшээрынь. Тараг айраг, уураг айраһан эдэ юун болоноб? Сагаан эдеэн. Тиимэ. Нарай үхибүүтэ айлда бусад зоной орохогүйн тула хуһа модоор хорюулай тэмдэг табилга юун гэжэ нэрлэдэг бэ? Нарай үхибүүтэ айлда орохогүйн тула хуһа модоор. Сээр. Тиимэ. Сээртэй. Сээр табилга. Зүб, аха, Туяа. Тиигээд 10-дахи асуудал. Басагад 10 наһа хүрэтэрөө ямар дэгэл үмдэдэг байгааб? Һомон. Һомон дэгэл. Һомон дэгэл. Зэ, зүб даа. Бэрхэнүүд, сэсэ мэргэеэ буляалдажал байна гээшэбди. Зэ, Түнхэнэйхид. Солото дуушан, Россиин Холбооной габьяата зүжэгшэн Елена Шараева нютагаараа хаанахиб? Галбай. Галбайн. Зэ, одоол мэдээ бэзэт даа. Саашань, Яруунаһаа гарбалтай оперно дуушад эгэшэ дүү хоёрые нэрлэгты. Галина Шойдагбаева, Татьяна Шойдагбаева. Зэ, зүб, аха. Яруунаһаархин сугтаа харюу бү хэлыт даа. Зэ, Түнхэнэйхид. Аха. Эрэ хүниие төөлэйгөөр хүндэлдэг, эхэнэр хүниие юугээр хүндэлдэг бэ? Үбсүүгээр. Үбсүү это гээшэмнай ноён, лама хүндэ бариха. Эхэнэр хүниие. Эрэ хүмнай сагаан эдеэгээр. Үгы бэд даа, мяхан табагһаа. Мяхан табагһаа. Аха, хүндын гурбан табаг гэжэ байдаг. Төөлэй, тиигээд юун бэ, үбсүүн, тиигээд гурбадахинь эхэнэр хүнэй. За, Ярууна, мэдэхэ гүт? Бэшэ. Эхэнэр хүн ходо доро ябахадаа, доодохи тала юун гэхэ бэ? Туяа. Энэмнай юун? Ууса. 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 Ууса, ууса. Ууса. Орожо ядаад байна үгэнь. Зэ. Саашань, Түнхэнэйхид, айлай басага хүбүүндээ эрижэ ерэхэ ёһые юун гэдэг бэ? Хадаг тайлга. Зүб даа. Нооһыень хуухалаад, шара болоторнь угаагаад шанаһан хониной толгой. Тугаараа хэлэбди энээн тухай. Төөлэй, төөлэй, зэ. Хүндэ амһарта бусаахадаа юумэ хээд үгэхые юун гэдэг бэ? Яаха гэдэг бэ? Оёорлохо. Оёорлохо. Зэ, зүб даа, оёорлохо, аха. Түнхэнэйхид, хүл дээрээ байгаад, наһаараа дүү хүн аха хүнэйнгээ тохоног дороһоо дүнгэн баридаг заншал. Сагаалха. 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 Сагаалхадаа яадаг бэ? Мэндэшэлгэ. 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 Сагаалгын. Үшөө гоёор хэлэхэдээ золгохо. Золгохо. Золголгон, аха. Саашань, зөөхэйдэ талха хамаржа, тогоон соо бусалгаад бэлдэһэн эдеэн. Зөөхэй. Зөөхэйдэ талха хамараад. Талха хамараад. Тогоон соо бусалгаад бэлдэһэн эдеэн. Саламат. Хэн хэлэнэ бэ саламат гэжэ? Ярууна хэлэжэ байна. Зэ. Үгы, зөөхэймнай саламат лэ болоно ха юм. Саламат. Түнхэнэйхид саламат болодог зөөхэй. Тиидэг, аха. Аха. Зүб хэлээбди. Аха. Бурханда хэгдэһэн үргэл. Түнхэн. Далга. Бэшэ. Юугээ, бурхандаа юу үргэхэдөө юун гэдэг бэ? Ярууна? Далга. Далгаяа һүүлдэ абанаб. Тахил гэдэг ха юм даа. Тахил, тахил, тахил. Зэ. Басагад 10 наһанһаа хэды гэзэгэ үрэдэг байһан бэ? Зургаан. 10 наһанһаа, тиимэ, зүб даа. Зүб, аха. Зүб, зүб хэлэбэт. Зэ, һайн даа. Үшөө саашань, юун гээд хэлэхэдэ, ухаагаагүй гэжэ энэ асуудал харюу ехэ һайханаар бүтээбэ гээшэбди. Түрэ хуримай заншалһаа, эхэнэрэй долоон шанар эндэмнай оробо, хоол ундан, хубсаһа оёлгын эрдэм гэхэ мэтэ. Зэ, саашань, ажалай дүршэл, ажабайдалай түшэг, һонин хөөрөөн, ажалай баатар буряад эхэнэрнүүд, нютагай гэр бүлын түрүүшүүл, буряад элитэ эхэнэрнүүд, зүжэгшэд, ирагуу найрагшад гэхэ мэтэ гэрэй даабари байгаа. 5-7 минутын туршада би саг хаража байхаб. Зэ, Түнхэнэйхид, эхилэгты. Эжы, аба, аба гэжэ эхэнэр тухай хадаа, эжы, тиигээд мэдээжэ элитэ эхэнэрнүүд тухайгаа гээд лэ. Магдалина Ринчиновнада үгэ үгэнэб даа. Магдалина Ринчиновна, ямар гоё нэрэтэйбта, Магдалина гэжэ. Иибии гээшэ, иибимнай гээшэ бүри эгээ ехэ нангин, дэлхэйн эгээ нангин юумэ гээшэ даа. Би хэдэ хэлэдэгби, би энэ дэлхэй дээрэ хоёр иибитэйб гэжэ. Эхэ мэтээр тэнжээһэн эхэ газар, түрэһэн, үргэһэн өөрымни ииби. Би өөрынгөө ииби ехэл би тухай хэды хөөрэжэ хэлэжэ ябадаг лэби даа. Юун, эхэнэр хүн гээшэ, эхэнэр, дайн хоёрмнай, эдэ хоёрмнай ехэл таархай юм гээшэ. Юундэб гэхэдэ, дайн эхын түрэһэн хүбүүдээ алана, а ииби хүбүүдые түрэжэ, хүбүүнэй уг гарбал залгана бшуу даа. Тиихэдэ эхэнэр гээшэ хүн, ииби гээшэ хүмнай ехэл энэ дэлхэй дээрэ ехэ үүргэ дүүргэжэ ябана. Тиигээд хэлэдэг ха юм даа, эхэнэр хүн харин хүбүүнэй гар соо гэжэ. А баабайн хүбүүн басаганай, харин басаганай зүрхэн соо гэжэ. Тиигээд манай ииби Жэмэһээгээ яар далхай хүрэтэр гээ һургуулида ерэһэн байха, үбэл дунда шаргаар һургуулида ерэһэн байха. Тиигээд харгы юумэ үгы даа, хуу тайга, харгышье муу, саһан дээгүүр, мүльһэн дээгүүр ерээ юм аа. Тиигээд манай эхэнэр, манишье мама ехэ дуушан байһан юм аа. Ехэл дуугаа дуулаха, сэгээн дуугаа дуулахадаа, тиигээд оёхо, хэхэ, барихадаа ехэ бэрхэ байгаа. Тиигээд оёод лэ, дэгэл юумэ оёходоо, тиихэ үедэ сумка юумэ, школдо энэ гутал юумэдые оёдог байгаа юм аа. Һүүлдэ наһатай болошоод, гутал гутал юумэ оёжо байгаа юм аа. Оёдолшо эхэнэр байгаа юм аа тэрэ саана. Тиигээд оймһо юумэ оёходоо, ехэл ажал хүдэлмэри гээшэ ехэ байгаа даа, эхэнэр хүн гээшэ гэртээ ехэл үхибүүдээ, үхибүүдээ түрөө даа, манишье эхэ гээшэ. Тиигээд ехэл мүнөө хэды һанажа ябадаг, ямар ехэ хүдэлмэришэ, ямар ехэ уужам сэдьхэлтэй, эбтэй байһан бибди даа гэжэ. Тиигээд зургаан үхибүүдээ гаргажа, манимнай хуу хүл дээрэ гаргажа хуу табяал даа. Тиигээд би хэтэл мамамнай сэгээн дуу бүри мэтэр байгаад лэ дуулаад яадаг байгаа юм, дууладаг байгаа юм. Хориин наадан дээрэ хэды яаха, шо тиигээд түрэһэн, тэрэ үедэ ехэ басагад, һамгад үхибүү гаргахадань, манай ибые үхибүүдээ гаргуулха гэжэ хэды гэртээ абаашадаг байгаа юм аа. Тиигээд һүүлдэнь хэлэдэг байба. Энэ манай мама, эжы, ибымнай хэлэдэг байгаа юм. Энэ хүн һургаалтай байһан лэ ехэл шангахан акушерка, эхэнэр хүндэ доктор байха байгаа даа гэжэ хэлэдэг байгаа юм аа. Тиигээд ибымнай ехэ үндэр наһа наһалаа. 88 хүрөө. А буряадаараа 89 сагаалаад наһа бараа юм аа. Тиигээд ехэ иби тухай хэлэхэдээ ехэшье юумэ хэлэхээр байна лэ даа. Тиигээд энэ би нэгэ шүлэг, ибидээ зорюулһан шүлэг уншахамни. Энэ баабайншье оршоод, ибингээ тухай уншуумби би. Ибин дуулаһан дуунуудынь иигээд хэзээдэ шагнахагүйб. Иимэ һайхан дуунуудынь дуулан ябахаб шадаал һаа. Дуран дулаан зугаайень дахин хэзээдэ шагнахагүйб. Үльгэр домогто хөөрөөень хөөрэн ябахаб шадаал һаа. Гуули һайхан бугааень гоёшоон хэзээдэшье харахагүйб. Халюун дулаан малгайень халза саран һалгаан үмдэнхэйб. Дээдын орон ошоһоор олон жэлнүүд үнгэрэнхэй. Шамбалын һайхан орондо дуугаа дуулан жарган ябана. Зай, һайн даа. Ибингээ нэрэ нэрлэ. Һайхан даа. Аха. Ибимни Ханда. Ханда Доржиевна. Доржиевна. Тиигээд, аха, юун, өөрыньшье Ускеева, а нүхэрэйнгээ юугээр Булгутова болоно. Зай, һайн даа. Аха, саг соогоо түгэсэбэд. Зай, мүнөө Яруунаар хэн? Манай Ярууна нютагай дээжэ суутай эхэнэрнүүд гэхэдэ, Шойдагбаева Галина Бадмажаповна 1953 ондо Яруунын аймагай Исингэ һууринда ажалша малша бүлэдэ түрэһэн юм. Галина Шойдагбаева буряадаймнай үндэһэн соёлой омогорхол гээшэ. Холо ойгуур нэрэнь суурханхай. СССР-эй арадай артистка, Буряадай АССР-эй арадай артист, РСФСР-эй габьяата, Ород Уласай габьяата баһа артист болоно. Улас хоорондын конкурснуудай лауреат, Буряад Уласай гүрэнэй шагналай лауреат. Тиихэдэнь үшөө хэлэбэл Тарасова Раиса Сергеевна. Тарасова Раиса Сергеевна РСФСР-эй геологиин яаманай Буряадай геологическэ управлениин Удинно-Витимскэ үнэтэ шулуу бэдэрэлгын экспедициин ахамад геолог байһан. 1966 ондо Удинно-Витимскэ геолог бүдэрбэгын экспедици хүтэлбэрилжэ, Озёрнын колчеданно-полиметаллическа уургай нарин нягтаар шэнжэлһэн юм. Энэ объектые тушаахадаа СССР гүрэнэй шанда хүртөөһэн. Тиигээд Верховно Соведэй Президиумай захиралтаар Социалист Ажалай Герой гэһэн нэрэ зэргэдэ хүртэһэн. Манай бэрхэ тамиршан Позднякова Татьяна Васильевна совет үеын хүнгэн атлетикээр бэеэ һорижо, ута ба дунда шатын дистанцида гүйдэг тамиршан. Базарова Жибзэма Гармаевна ноябриин 29-дэ 1935 оной Яруунын аймагай Нарһата тосхондо түрэһэн. Жибзэма Гармаевна химиин эрдэмэй доктор юм. Мүнөө үндэр наһатай болоошье һаа, мүнөө хүртэрөө ахалагша эрдэмэй мэргэжэлтэн юм. 2023 ондо Ород Уласай президент Путинай захиралтын ёһоор Ород Уласай химиин эрдэмэй нүлөөлгэндэ горитойхон хубитаяа оруулһан Жибзэма Гармаевна Базарова Хани харисаанай орденоор шагнагдаһан байна. Цырен-Дулма Цыреновна Дондогой, Буряадай элитэ поэт, Россиин уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, Буряадай болон Россиин Федерациин соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, буряад арадай поэт. Светлана Бунеева хадаа Буряад Уласай дээжэ бэлигтэй эстрадна артистнуудай нэгэн болоно. Тиихэдэнь үшөө хэлэбэл, Галсанова Лидия Цыдыповна, Буряадай гүрэнэй опера болон баледэй театрай дуушан, Буряад Уласай габьяата ба Буряад Уласай арадай зүжэгшэн. Тиигээд хадаа саашань би хайрата эжы тухайгаа, Гыпылова Янжима Дымбрыловна тухай хөөрэхэ һананаб. Минии эжы Янжима Дымбрыловна Эхэ герой, ажалай ветеран. Яруунын аймагай Эгэтын Адаг тосхондо 1948 оной майн 16-да түрөө һэн. Тиигээд балшар бага наһаниинь дайнай һүүлдэ хүндэ хүшэр сагта Эгэтын Адагтаа үнгэрөө. Тиигээд хадаа бага наһанһаа юумэ һонирходог, арадай ёһо заншал, олон дуунуудые мэдэдэг байгаа. Тиигээд өөрөө минии эжы Дымбрылэй Гыпылтанай 11 үринэрэй ехэ эгэшэнь байгаа. Минии аба Балдан Александрович Хабаевтай хани нүхэртэеэ Шэрэнгэ нютагта 10 үхибүүтэй болоо юм. Би наймадахинь би. Эхэ герой. Аха, тиигээд үри хүүгэдэйнгээ гарын ганзагада, хүлынь дүрөөдэ хүргэһэн. Тиигээд минии эжы Янжима Дымбрыловна Гыпылова Ярууна нютагайнгаа уран гартай соёлшодой дунда нэрэ хүндэтэй, аймагай эмхидхэһэн олон уран һайханай үзэсхэлэндэ хабаададаг байгаа. Тиигээд Хүндэлэй орденоор шагнагдаһан, олон хүндэтэй нэрэ зэргэнүүдтэ, шангуудта хүртэһэн байна. Тиигээд ехэ орден Эхын алдар гэжэ абаһан, но ородоор хэлээ һаа, орден «Материнская слава» болоно. Тиихэдэнь эгээ дээдэ нэрэ зэргэдэ хүртэһэн эхэ герой. Тиигээд ехэ эжыгээрээ омогорходогбди. Тиигээд минии наһанаймни эжын бэлэг гэхэдэ, эжын һургаал гэжэ һанадагби. Тиигээд мүнөө эжынгээ мүнхэ дурасхаалда зорюулжа аялга дуу дуулаха дурам хүрэнэ. Энэ ехэ дэлхэйдэ эхын буян сэгнэшэгүйл, эхын дулаан нюдэнһөө дээрэл юумэн байхагүйл. Альган дээрээ тэнжэһэн сэдьхэлым арюудхаһан, сагаан һайхан һанаатай ори гансал эжымни. Эжын нэрэ мүнхэ. Зэ, һайн даа, 7 минутын орондо 6 минут соо сагаа сахижа ябана гээшэбди. Зэ, саашань мүнөө нээрээшье эхэ хүнэй уһашье хээд лэ, үгы һаань тоһо хээ гээд лэ хөөрэлдөөд лэ, эхэһээ эльгэ зүрхөөрөө эгээл дүтэ хүмнай эжымнай гээшэ ааб даа. Тиигээд мүнөө Магдалина Ринчиновна эхэ тухайгаа хөөрэбэ, Жаргалма Балдановна эхэ тухайгаа хөөрэбэ, Жаргалма Цырендоржиевна нютагайнгаа мэдээжэ ирагуу найрагша, дуушадаараа омогорхон, эрдэмтэдээрээ омогорхон баһал һайхан хөөрөө дэлгээгээ гээд хэлэе. Тиигээд лэ саашаа мүнөө наадаяа ябуулжа байнабди. Энэмнай радио шагнагшадтай харилсаан. Мүнөө радио шагнагшаднай дуулажал байгаа ёһотой. Тиигээд лэ иимэ таанадта гэрэй даабаритай байгаат, алдуутай, нээрээ болоһонгүй али болоошьегүй ушар тухай хөөрөөн алдуу хээд лэ хөөрэхэ. Сэдэбынь эдеэ хоол тухай. Зорюута гаргаһан хоёр-гурбан алдуутай хүхюун хөөрөө гэртээ бэлдээд ерэхэт гэжэ үшөө дахин хэлээб. 1 гү, али нэгэ хахад минутын туршада хөөрэхэ. Радио шагнагшад алдуу олобол, хонходон манда мэдүүлхэ, 588 000 гэһэн утаһаар, 588 000 гэһэн утаһаар. Зэ, мүнөө Түнхэмнай эхилэг лэ даа. Минии эжы амтатайгаар зөөхэй шанадаг. Намайе һургаа юм. Эжынгээ зөөхэй амтатайгаар эдеэд, бүхы үдэр үлдэнгүй ябахаш. Тиигээд лэ шанаһан зөөхэйе хайшан гээд шанахаб, танда мүнөө хөөрэжэ үгэхэ һананаб. Зургаа-найман хүндэ 1 килограмм сүсэгээ, нэгэ аяга хара талханиие, тиигээд лэ һайнаар модон һалбагаар худхажа, заа гал дээрэ, тиигээд лэ зөөхэймнай болодог. Болоһониинь үзэхэдэ, аяган доро румяна корочка бии болодог. Тиигээд лэ һайхан зөөхэйгөө эдеэд лэ үдэр үлдэнгүй ябаха болтогоймнай байна лэ даа. Зай, тиигээд Эржена Владимировна, хэды алдуу хээбта даа? Хоёр алдуу хээб. Хоёр алдуу. Зай, хүндэтэ радио шагнагшад, хоёр алдуу Түнхэнэй хөөрөөнһөө олобол хонходогты, хүлеэжэ байнабди. Мүнөө Яруунаархимнай һонин хөөрөөгөө дэлгэхэнь, баһал алдуутай. Энэ манай Эгэтын нютагай соёлой ажалша Ринчин-Доржо Сандановай зохёоһон рассказ. Битнай эртэ үглөөгүүр Улаан-Үдэ хотоһоо нютагаа гараха гэжэ зүүлбэб даа. Шанацка дээрэ олоной эдеэлдэг газарта ороод, баншатай шүлэ, сай, хүсөө килээмэ абаад, нэгэ хүгшөөтэй сугтаа столдо һуушабаб. Тэрэ допросолходоо ехэ бэрхэ хүгшөө һураба. «Тамнай хаанахибта?» гэхэдэнь, би Яруунайнби гээ хүн аабзаб даа. Тиихэдэмни тэрэмни: «Аа, талхаар баян Ташкент гэдэгтэл, загаһаар баян Яруунын болоно гүт? Яруунаймнай нуурнууд ямархан загаһаар баян агшаба?» гэхэдэнь, битнай бахардашабаб. Хэдэн заяанай Яруунынгаа загаһа эдихээ байтагай, хоёр нюдэндөөшье хараагүй, нэрыеньшье мэдэхэгүй байһан аад, ухаагаа гүйлгэжэ, тула сурхайнуудһаа эхилээд, фазан, ялаагана хүрэтэр хуу байха даа гэжэ турьяжархибаб. Тиигээд тэрэмни загаһан наймаанай газараар элбэг байдаг бэзэ гэжэ асууба. Би хэлэбэб: «Илангаяа хүдөөгэй магазинуудаар обоо хүбөө байдаг даа, дуратайгаа абажа эдидэг гээшэбди», — гээд, тэрэ хүгшөөгэй хоёр шэхэн дээрэ лапша үлгэжэрхибэб. Тэрэмни: «Загаһан гээшэмнай һайн хоол гээшэ ааб даа, илангаяа мяханай хоморто», — гэхэдэнь, би: «Зунай сагта загаһаараа байдаг гээшэбди, зарима зон ойгоо гутана гэлсэгшэ». Тэрэ хүгшөөмнай: «Ээ, бурхан, ойгоо гутаха гээшэ ямар юм?» — гэбэ. Тиихэдэнь Яруунын нуурай гутаар, горбуша гэхэ амтатай загаһа эдихэдээ, хэн ойгоо гутахаб даа гэбэб. Яруунын ялаагана хэр угһаа хойшо бүгэдэ зоной закуска болоно гээшэ ааб даа. Тиихэдээ битнай ялааганаар баян Яруунын басаганби гэжэ ябадагби. Зэ, һайн даа, хэды алдуу бэ, Жаргалма Цыденжапова? Дүрбэн алдуу байха ёһотой. Зэ, хүндэтэ радио шагнагшад, шагнажал байгаа ёһотойт даа, хонходожо, энэ алдуунуудые олыт даа. Яруунадамнай ямар загаһанууд тэндэ байна гээшэб гэжэ. Аха. Зэ, мүнөө үшөө саашань түргэн гэдэгээр лэ урилдаагаа үшөө ябуулжа байнабди. Альганай шэнээн арһанһаа гэжэ үльгэрэй үгөөр. Альганай шэнээн арһанһаа 10 захатай бүтээхэ, хурганай шэнээн арһанһаа 20 захатай бүтээхэ гэжэ зохёохы 5 минутын туршада багахан хэмжүүрэй арһа гү, торго гү, нооһо гү, тиигээд асараад, хүнэй хэрэглэмээр зүйл бүтээхэ, тэрэнэйнгээ удха, зорилго тодорхойгоор, уранаар хөөрэжэ үгэхэ. Тиигээд эндэмнай 5 минутын туршада дуун зэдэлхэ. Энэ үедэ таанадууд ниидэхэ юумэ хамаг, зэр зэмсэгээ эхэнэрэй асараад лэ, мүнөө бүтээхэт. Зэ, эхилэе. Дуугаа табия. Дуумнай «Сагаан сар» гэжэ дуун. Номхон һайханаар байдаг лэ. Дүрбэн бэрхэ. Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай үргэлжэлжэл байна гээшэ. Хоёр бүлгэмэй хоорондо. Түнхэнэй бүлгэм, үшөө дахин танилсуулъя. 83 наһатай, Тооро тосхоной соёлой ажалай ветеран Булгутова Магдалина Ринчиновна, Тоолто нютаг тоонтотой гэгээрэлэй ажалай ветеран Кензебиева Нина Намсараевна, Галба нютагһаа гарбалтай юрист мэргэжэлтэй Молонова Эржена Владимировна. Тиигээд Яруунаархинай бүлгэм гэхэдэ, Яруунын аймагай соёлой таһагые даагша Чернигова Жаргалма Балдановна, Яруунын аймагай Нарһатын Цыренжаб Сампиловай музейн дарга Цыренова Жаргалма Цырендоржиевна, молор һайхан Монголой талын басаган, Яруунын бэри Мүнхтуяа Чулуунбаатар гээд лэ хэлэе даа. Тиигээд үшөө дахин хүн зондо һануулъя. Мүнөөдэрэй нааданай эбээн тэдхэгшэд гэхэдэ, Түнхэнэй талаһаа Түнхэн нютагай эблэл, Турбянов Баир Борисович, Яруунын талаһаа Яруунын аймагай захиргаан, Чингис Мункоевич Цыренжапов, мүн тиигээд Ородой шэнжэлхы ухаанай академиин гэшүүн-корреспондент, профессор, академик, географиин эрдэмэй доктор, Буряад Уласай шэнжэлхы ухаанай габьяата ажалшан, Буряад Уласай Юрэнхылэгшын дэргэдэхи шэнжэлхы ухаанай инновациин зүблэлэй гэшүүн, Буряад Уласай засагай газарай дэргэдэхи олониитын байгаали оршоной зүблэлэй гэшүүн, мүн Байгал нуурай байгаали нөөсын хүреэлэнэй захирал, Яруунын Үлзытэ нютаг тоонтотой Ёндон Жамьянович Гармаев. Үшөө жэл бүхэндэ «Дүрбэн бэрхымнай» спонсор болодог Яруунын аймагай Нарһатын магазин «Универсам удачных покупок» гэһэн дэлгүүр баригшад Цыреновтэн Вячеслав Бальжинимаевич ба Светлана Андреевна болонод. Зэ, мүнөө һая бидэ «Арһанай шэнээн арһаар» гэһэн нэгэ һонин гэгшын нэгэ урилдаа үнгэргэбэбди. Тиигээд лэ 5 минутын туршада үгтэһэн бэшэ, тэрэ түрүүн мүнөө Түнхэмнай хэлэхэ бэзэ энээн тухай, гэрһээ асарһан арһан гү, али юун гү, нооһон гү, али бүд гү, тэрээгээр нэгэ хүндэ хэрэгтэй багахан хэмжүүрэй зүйл бүтээхэ гэжэ. Зэ, мүнөө Яруунада үгэ үгэе даа. Үльгэрэй үгөөр арһанай шэнээн арһаар 10 захатые бүтээдэг. Хурганай шэнээн арһаар хонин захатые бүтээдэг гээд Мүнхтуяа хөөрэнэ. Зэ, мүнөөдэрэй энэ даабарида би альганай шэнээн арһаар гээд энэ, тэрэнэй орондо торго асарааб, 3 сантиин үргэнтэй, утаниинь 20, примерно, альганай тухайнь, аха, утатай торгоор би мүнөө тобшо сомпи зангидааб 5 минут соо. Тиигээд энэ хайшан гээд хэнэб гэхэдэ, иимэ 3 санти иимэ утахан үргэнтэй, 20 сантиметр ута бүдөө хоорондонь нугалаад, тэрэнээ гараараа оёод, сэхэ, жэгдэ оёоһоотнай сэбэр болохо, тиигээд тэрэнээ оёод, өөрөө тобшо зангидаабди. Энэ тобшомнай хадаа бүхыл юумэндэ орохо. Дэгэлдэ ямар лэ монгол, буряад угсаатанай хубсаһан байнаб, тэндэ булта орохо. А энэ хармаан, элдэбын гоёолто хармаан, бүһэ гээд лэ иигээд лэ хүн саашань арбидхаһаа бүхы юумэндэ орохо юумэн лэ даа, хэрэгтэй лэ юумэн гээшэ. Тиигээд энэ бүхэ бата байхын тулада энэ сомпи зангидахын орондо мүнгөөр, элдэб гоё шулуугаар шагтан тобшонуудые хэдэг гээшэ ааб даа. Тиигээд мүнөө би энэ бүдөөрнь шагта сомпи зангидаб гээшэб. Харуулагты даа. Аха. Буряад дэгэл дээдэ, дунда, доодо гурбан тобшотой. Дээдэ хэшэг буянай, дунда үнэр баянай, доодо адууһа мал баялигай һүлдэтэй. Тиимэһээ үреэл хэлэхэдээ дээдэ тобшоёо тайлаад, үреэл тогтохо болтогой гэхэ ёһотой. Дэгэл гү, али уужа тобшолхын тула элдэб янзын тобшонууд хэрэглэгдэдэг байгаа. Тэрэ тобшонууд хэгдэһэн эдһээ дуудагдажа: модон тобшо, яһан тобшо, сад тобшо, зэд тобшо, мүнгэн тобшо, шүрэ тобшо, хуба тобшо, номин тобшо гэхэ мэтээр нэрлэгдэдэг. Тобшоёо дээрэһээ тайла. Юундэ? Хүн хубсалхадаа хүлһөө эхилжэ, дороһоо хубсалдаг. Хубсаһаа тайлахадаа малгайгаа абажа, дээрэһээ эхилдэг. Энээниие баримталжа, хубсаһанайнгаа тобшо дээрэһээ эхилжэ тайладаг. Тобшолходоо дороһоо эхилжэ тобшолдог. Энэ заншал ута наһатай болохын дэмбэрэлтэй гэдэг. Энэ тобшо тухай ехэ һонин таабари бии. Үдэр бүри боожо үхэнэб гэжэ. Тиигээд энэ 5 минутын турша соо Мүнхэ Туяа ямар зохидхон энэ үргөөд харуулагты даа. Түргэн гэгшын лэ иимэхэн тобшо бүтээжэхиб гээшэ. За, тиигээд үшөө хэлэхэ юумэн бии? Аха. Юун, манай нютагай зохёоһон Наталья Бандеевагай үгэ дээрэ «Дэгэлэй тобшо» гэһэн юун, дуун. Үбшэн эжым оёһон дэгэлэй харыт гурбан тобшыень. Дээдэ тобшо хэшэг буянай гэжэ хэлэбэ ойлгуулан. Дээдэ тобшо, дунда тобшо, доодо тобшо торгон дэгэлэй. Даруу зөөлэн нагаса эжым дахяад намда хэлэнхэй. Дунда тобшо үнэр баянай, дүүхэ мэдэн ябаарай. Дээдэ тобшо, дунда тобшо, доодо тобшо торгон дэгэлэй. Буряад оронойм тала дайдаар бэлэжэн ябана хонинууд. Доодо тобшо малай баялиг дандаа таанад хадуугыт. Дээдэ тобшо, дунда тобшо, доодо тобшо торгон дэгэлэй. Мүнгэн тобшо. Зэ, һайн даа, һайхан даа. Зэ, саашань урилдаагаа үргэлжэлүүлхэмнай гү, али Нина Константиновна юумэ хэлэхэ гүт? Нина Намсараевна. Бидэ нэгэ Светлана Андреевнатай үгэеэ нэгэ бага ойлгоогүйбди. Студидэ энэ арһаар юумэ хэхэеэ һанаа болбол, студидэ байха гэжэ хэлэхэдэнь, бидэ абангүй ерээбди. Тиигээд юу хэхэеэ һанааб гэжэ би хөөрөөд үгэхэеэ һананаб. Энэ минии Армаев Пагван Сэндеевич гэжэ таабаймни Түнхэндөө ехэ мэдээжэ баряаша хүн байгаа. Дайнай һүүлдэ ехэ үльгэр түүхэ ябадаг байгаа. Ехэ дайнай һүүлдэ ехэ олон хүнүүдые эмнэһэн, домноһон, түрэхэдөө гартаа яһа баряад түрэһэн гэжэ түүхэтэй юм. Тиигээд энэ хайшан гээд хүниие эмнэдэг байгааб гэжэ би хөөрөөд үгэхэеэ һананаб. Энэ арһа, ямаршье арһа, хонинойшье арһа, гартань ямар арһа тушаалданаб, тэрэ арһаараа хүнэй хухарһан яһа ехэ бэрхээр барижа, барижа үгөөд, һүүлдэнь тэрэ арһаараа нэгэ 20 сантиметр утааша, 15 сантиметр үргэн и дүрбэн тээһээнь ооһор или юумэ оёод, тэрэ арһаараа хүнэй яһа бариһанайнгаа һүүлдэ столярна клейээр сабуулаад, дээрэһээнь иигэжэ яагаад, сабуун болгожо няагаад, тэрээгээрээ тэрэ гипсын орондо, тэрэ дайнай һүүлдэ ямар гипс гээд байхаб даа. Тэрэ арһаараа тиигээд тэрэ хухарһан хүнэй гар гү, хүл гү, хабирга гү, тэрэ сабуулдаг байгаа. Тиигээд тэрэниинь, тэрэ яһаниинь хүдэлэнгүйгөөр ехэ тэгшээр, зүбөөр эмнэгдэдэг байгаа. Тиигээд тэрэ 15 санти или 20 сантитай дахадаг зээлые би оёод харуулхаяа һанаа һэм бэ. Зэ, аха, һонин байгаа, аха. Зэ, Нина Намсараевна, саашань урилдаагаа үргэлжэлүүлхэмнай гү? Саашаа ябая даа. Тиигээд энэ юунэй, дуунай забһарай үедэ таанадууд шүлэг зохёолго гэжэ рифмэнүүдые танда үгэһэн байнаб, дүрбэн мүрнүүд. Тиигээд энэ дуунай үедэ Туяагай юугээ хэжэ байгаандаа тобшоёо зохёоһон байна даа. Энээнииетнай шагнаад үзэе. Иимэ үгэнүүдээр эхилнэ. А үзэгтэй: аажам, арюун, арадай, аласай. Иимэ шүлэг манда болоо. Аажам тэнюун дэлхэйдэ арюун сэбэр һанаатай арадай олон хүбүүднай аласай аюулһаа гараг лэ. Зэ. Бэрхэ. Ярууна. Аажам һайхан Буряадни, арюун сэлмэг нютагни, арадай манай баялиг, аласай аза жаргал. Зэ, баһал бэрхэ даа. Бидэ сагнай нэгэ хашардуу байна, тиимэһээн хойно үшөө олон лэ шүлэг зохёоходо ямар бэрхэ зонууд гээшэбта. Түргөөр 2 минутын туршада зохёожо эхилбэт, нэгэ ехэ бүтэн поэмэшье зохёохо зон һуужа байна гээд, таанадта ямар малгай үмдэхүүлхэ гэдэг бэ даа. Һораһон малгай. Һораһон малгай үмдэхүүлжэ эхиеэ. Зэ, мүнөө оньһон үгэ, оньһон үгэ оншотой гээд лэ энэ татажа абахат оньһон үгэ. Тиигээд энэ үгын удха тайлбарилха, жэшээгээр баримталха, ородоор хэлэбэл, ямар ситуацида энэ оньһон үгэ хэрэглэхээр бэ, энэ хаана хэлэхээр бэ, энэ ямар ушарта гээд лэ. Татагты даа. Аха. Нэгэ. Юун гээд байна бэ? Зэ, тиигээд таанадууд 1 минутын туршада бодожо үзэхэт булта. Бидэ һайхан дуу табия. Согтын Дабаа, «Улаалзай». Зунайхан уларил соогоо зулашыг бадараад улаалзай. Зургаан түбиин орон соогоо зугаатайдаа лэ буряадууд. Амарал һайхан уларил соогуур нарашыг бадараад улаалзай. Найман түбиин орон соонь нараянтайдаа буряадууд. «Дүрбэн бэрхэ». Буряад заншал, соёл уралиг, табан хушуу мал. Зэ, «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай үргэлжэлһөөр, үшөө дахин танда һануулая. Түнхэнэй талаһаа Булгутова Магдалина Ринчиновна, Кензебеева Нина Намсараевна, Молонова Эржена Владимировна нааданда ороод байна гээд хэлэе. Яруунын талаһаа Чернигова Жаргалма Балдановна, Цыренова Жаргалма Цырендоржиевна, Мунхтуя Чулуунбаатар гээд лэ энэ нааданда хамсыгаа шаман ороод байна гэжэ хэлэе. Мүнөө таанадта иимэ даабари үгтэһэн байна. Дуунай һүүлээр хэлэхэ һананаб. Оньһон үгын онсо. Тиигээд лэ оньһон үгэ, ямар оньһон үгэ татаа гээшэбта, хэн эхилхэб? Зэ. Аха. Түнхэн. Хүнжэлэйнгөө жирээр хүлөө жиихэ гэжэ оньһон үгэ манда тудаа. Зэ. Энэ өөрынгөө арга шадалаар ябаха, байха, ажаһууха гэжэ удхатай гэжэ һананаб. Нина, аха, Намсараевна. Хүнжэлэйнгөө жирээр хүлөө жиихэ гэжэ оньһон үгэ манда тудаа. Тиигээд энэ оньһон үгэ юун тухайб гэхэдэ, өөрынгөө, хүн бүгэдэ өөрынгөө арга шадалаар ябаха, байха, ажаһууха гэжэ удхатай гэжэ һананаб. Тиимэ, аха. Тиигээд жэшээнь, шүлэг зохёожо шадахагүй хүн, жэшээнь, мүн ерээд лэ, Өө, би зохёожо шадахаб гээд лэ, өөрөө хадаа, өөрөө тэнгэри хүрэтэр дэбхэрээд лэ ябадаг хүн тухай. Тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Аха. Юу шадахагүй лэ һаа лэ, ой, би шадахаб, би тиимэб, би иимэб гээд лэ. Тиигээд ябахада баһа һайн, муушье бэшэ гэ. Муушье бэшэ нэгэ талаһаа. Аха, тиимэ. Нүгөө талаһаа тэрэ буряадууднай урдандаа шадахагүй гээд ябаха, хүнжэлэйнгөө зэргээр лэ хүлеэжэ гэжэ хэлэдэг байһан байна. Шадахал һаа тэрэл. Шадаха юумэ хэхэ гэжэ. Аха. Тиимэ. Шадалаараа. Аха. Зэ, һайн даа. Аха, Яруунада ямар? Хариин газарта төөрихэ, өөрын газарта өөдэлхэ гэжэ оньһон үгэ. Энээниие хайшан гээд ойлгонобди гэхэдэ гү, энэ мүнөө холо газарта энэ залуушуул холо ошожо, өөрыгөө олохоб гээд, энэ ошоно, энээниие буруу гэжэ һананаб, юундэб гэхэдэ гү, энэ буряад арадаймнай һүлдэ гэжэ бии байха, тиихэдэнь энэ түрэһэн тоонто нютаг гэжэ байха, тиихэдэнь энэ нютагтаа байхадаа, энэ нютагтаа бидэ өөрын газартай, өөрын тэнгэритэй, энэ эзэд болоод байнабди нютагтаа, өөрын газартаа. Тиигээд энэ нютагтаа байжа, ажал ябуулжа, эндээ гэр бүлэтэй боложо байхадаа, нютагтаа олзотой, ехэ талаантай, шадал хүсэдэмэртэй ябаха манай арад зон гэжэ һананабди. Тиигээд энэ уһаа уһанда хаянгүй, ёһо заншалаа алдангүй ябаха гэжэ, ну, ойлгонобди. Тиигээд энэ өөрын газарта өөдэлхэ гэхэдээ, тэрэ өөрыгөө олжо шадахагүй. Но газарһаа энэ хүсэтэй ябанабди. Нютагайнгаа газарһаа. Цырендоржиевна, аха. Аха. Хэдышье холо газарта ябаа һаа, хүн бүхэн өөрынгөө нютаг һанажа, тоонтоёо һанажа, нютагаа бусажа, нютагайнгаа обоодо ерэжэ тахижа, нютагайнгаа бурхадта мүргэжэ, ехэ хүсэ шадал абаха гэжэл һананабди даа. Холо ябахада ходо, юун, буряад хэлэеэшье мэдэхэгүй үхибүүд холуур ябаад лэ буряад хэлэеэ үзэхөө, дуугаа шагнахаа һанадаг. Тиимэ ехэ юутэй, үүргэтэй. Тиигээд өөрынгөө нютаг дээрэ байһан залуушуул ехэ юутэй байха, дэмжээтэй байха, ехэ юумэниинь ходо урагшатай байха. Тиигээ хадаа залуу зомнай, залуу һүрэгнай, нютагаа бусагты, нютагайнгаа эмшэд бологты, нютагайнгаа багшанар бологты. Тиигээд өөрынгөө шадаха шадабарияа хуу нютаг дээрээ Тиимэл даа. Оруулыт даа гэжэ хүсэхэ байнаб. Ородоор хэлэхэдэ, где родился, там и пригодился гэжэ хэлэдэг. Тиимэ даа. Туяа, та бэри боложо Яруунада хорёод жэл байна гээшэ аабзат даа. Тиигээд энээн тухай юун гэхэ байнабта? Зэ, эхэнэр хүн нютаггүй гээд хэлэдэг, аха. Тиимэ. Тиигээд это, Яруунада ерээд ядаагүйл би даа. Минии нагаса эжы тоже монголой буряад байгаа. Тиигээд энэ хатан эжымни яһала намайгаа үргөө. Би ядалсаагүйб. Тиигээд мүнөө битнай Яруунадаа бараг лэ минии түрэһэн нютаг шэнжэ байдагби. Тээ Монголоо ошоо аабза даа. Но тиигээд это энэ оньһон үгын талаар хэлэхэдэ, это, нэгэ баһа оньһон үгэ байна монголой. Тиимэ. Дадаһан газарай даабаа зөөлэн гэжэ. Дадаһан газарай тэрэ бүхы юумэн зөөлэн байха гээшэ ааб даа. Тиигээд это хариин нютагта ябахада бүхы юумэн танигдаагүй, хатуу, хахир байха. Тиигээд би тэрэниие тиигээд дадаһан газарай даабаа зөөлэн, мэдэхэ газартаа мэдэхэ маани уншаад лэ ябаха. Зэ. Зүб лэ даа. Аха. Ядамаргүй һууха һанаа һаа, Яруунадаа хадамтай боло гэжэ хэлэдэг. Тон зүб даа. Зэ, басаган хүнэй жаргал харида гэжэ хэлэхэ байна, аха. Зэ, тиигээд лэ нээрээшье мүнөө олон энэ манай залуушуул Америка, Европа юумэ руу хуу ябашана. Тиигээд лэ би хэлэхэ байнаб, төөринэ гэжэ. Тиигээд лэ эндээл байгаа һаа өөдэлжэ, нютагтаа, нютагай шорой алтан гээд лэ хэлэжэ, энээхэн ехэ һонин оньһон үгэнүүд тудаа гэжэ тантаа хэлэхэ байнаб. Тиимэ гү? Тон зүб. Зэ, Саашань эжы тухайгаа хөөрэлдэжэ, мүнөө эхэнэр хүндэ зорюулһан сэдэбтэйбди, «Эхэнэрэй юртэмсэ» гэжэ. Тиигээд лэ эжын дайда дулаан. Тиигээд лэ эжымнай багаһаа хойшо нарай няалхадаа дуу дуулажа, үлгын дуу, дуунай аялга, энэмнай өөһэдөө зохёон гүйсэдхэхэ, удха үүргэ тухайнь хөөрэхэ гэжэ гэрэй даабари байһан 3 минутын туршада. Зай, мүнөө Түнхэндөө үгэхэмнай гү даа? Эржена Владимировна. Бидэн гурбуулан шэнэ дуу зохёожобобди. Үлгын дуун. Баю, баю, баюхан, баюун соогоо унтаха, бага жаахан хүбүүхэн томо болохоёо унтыш даа. Наран саашаа һуугаал даа, унтажа сагшни ерээл даа. Сайхан зүүдээ манаарай, сайхан хүбүүн болоорой. Баю, баю, баюхан, баабайн хүбүүн унтаха. Иигээд. Зай, һайхан даа. Саашань, Яруунда. Бүбэ, бүбэ, бүбэхэн, баабай эжын хөөрхэйхэн. Бүбэ, бүбэ, бүбэхэн, бүбэ унтыш, хүбүүхэн. Бүбэ, бүбэ, бүбэхэн, баабайн бэрхэ хүбүүхэн. Бүбэ, бүбэ, бүбэхэн, бүбэйн аба хажуудань. Бүбэ, бүбэ, бүбэхэн, бүбэ унтыш, хөөрхэйхэн. Үхибүүгээ унтуулхадаа эхэ хүн иимэ дуу дуулажа һамааруулдаг байгаа. Гоё һайхан дуунай аялгын шэнхинээн үхибүүнэй саашадаашье хүгжэхэ ябадалда нүлөөтэй байһаниинь дамжаггүй. Үхибүүнэй үлгы соо байһан үеһөө эхилжэ, тэрээнгээ буряадаараа ходо хөөрэлдэхэ, буряад хэлэн дээрээ үлгы дуунуудые олоор дуулаха шухала. Тиигэжэ эхын һүнтэй үгтэһэн юумые батадхаха, тиигэжэ үхибүүнэй буряад юртэмсэдэ дадаха, дурлаха ябадалдань эртэнһээ нүлөөлхэ гээшэ шухала байна бшуу. Тиимэл даа. Зүб гү? Зүб лэ даа. Үлгын дуун, үлгын дуу буряадаар манай буряад үхибүүд лэ шагнажа байг лэ даа гэжэ хэлэе. Зай, саашань эгээл һонин, минии һанахада, урилдаан, хабаа шандааһатай урилдааншье бэшэ, бидэ наадажа байна гээшэ аабзабди даа. Урилдана бэшэ, наадан гээд хэлэе, һа. Хабаа шандааһатай, ээрсэг эршэтэй. Уламжалалта арһа нооһоор бүтээһэн, урлалайнгаа дүршэл шадабаряар хубаалдаһан мастер-класс. Гэртээ оёод асарһан бүтээлээ харуулха, өөрын онсотой оёдол, эсхэбэри тухайгаа тодолон хөөрэхэ, асуудалда харюусаха. Зай, мүнөө хэн эхилхэб? Ярууна гү, али Түнхэн гү? Зай, Ярууна эхилэг гэжэ байна. Тиигээд Түнхэнэйхид асуудал бэлдээд байгаарайгты. Нэгэшье бэшэ, хоёр асуудал. Гурба. Зай. Мүнөө Мүнхтуяа Чулуун баатарта үгэе. Зай, мүнөө минии хэһэн даабари гэхэдэ, би басаган дэгэл, һамган дэгэл, үбэлэй. Энэ үлгөөтэй байна. Аха, энэ асарааб би. Тиигээд это арһаар. Бас һамган дэгэл это сээжэ хурьганай арһаар хэгдэнхэй. Эндэ хурьганай арһан 14, 15 хурьганай арһан ороо. Тиигээд малгайда нэгэ малгайда нэгэ томо арһан, үшөө хахадтай ороол даа. Тиигээд энээниие энэ монгол аргаар элдээ. Тэрэ хайшан гээд арһаа элдэнэ гэхэдэ, өөһэдынгөө тэрэ һүн соо, малайнгаа һүн соо. Тиигээд это аарса болгоод, юу яагаад, иигээд арһаа иигээд элдэнэ, элдээ. Тиигээд это энэ һамган дэгэлнай үбэлэй эндэнь дулаан байха, тиигээд лэ энэ газаагаа, энэ ханшыдаа хуняатай, хормой хуняатай, энэ ханшыда татааһан гээд, энэ үһэнэй эндэ татааһан гээд урдахиинь нэрлэнэ. А ханшын эндэ энэ булуубша гээд нэрлэнэ энээниие. Тиигээд это энэ ехэл һамган дэгэл гээшэл ехэл үмдэхэдэ амар, бэедэ эбтэй. Мүнөө эхэнэр хүнүүд хормойтой энэ дэгэлээ үмдэхэ хэрэгтэй гэжэ һананаб би. Тиигээд это энэ һамган дэгэлээ нэгэ урдандаа нэгэ юумэ хөөрөөд үгэхүү, но арадай лэ аман юун гээшэ, аман зохёол. Аман зохёол байгаа. Нэгэ оёдолшо бэрхэ һамган байгаа. Ехэл гоёор оёдог бэрхэ һамган байгаа. Тиигээд тэрэмнай үхэбэ үгы. Ошоо. Тиигээд это нэгэ хажуу тээнь одоо дүтын айл олон үхибүүтэй һамган байдаг байгаа. Тиигээд тэндэһээ ошоод лэ, нүгөө оёдолшо һамган нэгэ үхибүүгээ үгыш даа намда. Бишни ошоо үхэбэгүй. Тэ урданай зон гээшэнь ехэ буянтай байгаа гээшэ ааб даа. Үхэ. Тэрэтнай ехэл буян байгаа. Өөрынгөө үхибүү, үхэ, үгөөд лэ, ши намда нэгэ дэгэл оёжо үгыш даа гээл даа. Нэгэ дэгэл оёжо үгыш даа. Юу, хүдэлхэдэ амар, ханшые иигээд гар хүлөө хүдэлхэдэм ехэл барихагүй, тэрэ татахагүй гэжэ. Тиигээд һуухадам тэрэ хүл гарыемни хааха. Хормойнь. Тиимэ, иигээд заха юумэниинь уужам. Тиигээд иигээд иимэ дэгэл оёжо үгыш гэхэдэ, тэрэ оёдолшо һамган өөрөө зохёогоод, энэ һамган дэгэлые оёо гэдэг. Тэрэл, тэрэ олон үхибүүтэй һамгандаа зорюулаад лэ, өөрөө зохёогоод лэ энээниие оёо гэдэг. Тиигээд энэ һамган дэгэлые үмдөөд ябахада ханшын юумэн эльбэг, уужам, хүдэлхэдэ амар. Тиигээд это хормойнь уужам, хаанашье һуугаа һаа, хүл гарыетнай хушаха. Тиигээд тэрэ олон үхибүүтэй хүншни тэрэ үбэр дээрээ хормой соогоо үхибүүдээ дулаасуулха, абаха, ябаха, хамаагүй дотоод хормойгоороо юумэ хуу аршаха, иигээд лэ. Тиигээд это һамган дэгэлые ехэл һамган хүн үмдэхэдэ, ехэл ажалша бэрхэ хүнүүд үмдэхэдэ лэ зохид гэжэ һананалби даа. Тиигээд это басаган дэгэл, это һамган дэгэлһээ ондоониинь гэхэдэ гурбан энгэртэй байха. Энгэр. Харана гүт даа, улаан, хара, это самый дээдэнь тэрэ шара үнгөөр оёгдонхой, энэ хадаа, это сагаан байдаг, хүхэ байдаг. Энэ юуе хэлэнэ гэхэдэ, ондо ондоогоор хэлэдэг. Энэ шарайд угай, сагаадууд угай гээд угаа харуулдаг гэжэ баһа хэлэнэ. Тээ хараниинь газар дэлхэй, газар. Тээ улааниинь болоходоо, улаан, энэ улаан дээрээ гурбан иимэ тобогор оёдол байна. Энэ болоходоо энэ хэлэнэ, зүрхэнэйнгөө гурбан хорые, би зүрхэн муу гурбан хорые абаад, энэ баруун хубитаяа гураа хойшонь хаянаб гэжэ. Тээ хүнэй зүрхэн соо, хүн соо, зүрхэн соо элдэбын юумэ, мата жүтэ гээд, элдэбын муу юумэнүүд байна ха. Тэрэниие хаянаб гэжэ удхатай гэжэ. Но тиигээд басагадууд, эхэнэрнүүд, басагадууд басаган дэгэлээ үмдэе, һамгадууднай һамган дэгэлээ үмдэе гэжэ хэлэхэ байна. Тиигээд энэ арһан дэгэлтнай арһа өөрөө элдээгты али хаанахи? Үгы, энэ минии эжымни элдэжэ асаржа үгөөл даа, Монголдо. Но. Тиигээд это би арһа бэлдээд ерэхэдэнь. Ямар гоё гээшэб. Иигээд арһан дэгэл оёһон байнаб. Малгайень баһа тааруулаад тэрэ оёһон байна. Малгайень тоже тааруулаад лэ залаатай. Тиигээд лэ яһала буряад ёһоо алдангүй оёхые юу зорёоб. Нэгэ дэгэлээ хэды үдэр оёнобта? За, энэ үбэлэй дэгэлые, энэ арһаниинь удаан шэг байна. Арһыень бултыень тааруулха. Тэрэ хайшаа тэрэ арһан хэлбээрэхтэй байнаб, тэрэниие хараад яагаад бултые гараар оёно һэм, ниилүүлээд лэ үһыень тааруулха. Тиигээд ута богониинь бултыень тааруулха. Тиигээд лэ тэрэ арһантнай хажуудаа нэгэ таараагүй һаа муухай болохо, наашаа саашаа болохо, татаха. Тэрэ бултыень айхабтар наряар харажал оёхо. Энэ дэгэлые нэгэ һара соо оёол би даа. Но, барин табин. Гэрэйнгээ ажалаа дэгэлээд. А зунай дэгэл нэгэ долоон үдэр соо оёдог би. Тиигээд хүн захидаг. Захил. А захил бии, захил ехэ ерэдэг. Би өөрөө үрдидэггүйб. Хэды сэнтэй байдаг бэ оёхо? Үбэлэй дэгэл энээниие оёдолынь 15 мянга гээд оёнол би даа. А, тэрэ арһа юумыень тоолоногүй тэ? Оёдолынь, арһан тоологдохо тустаа. А, тиихэдээ 15 гээд лэ гү? Юу, оёдолынь 15. Арһантнай үшөө ондоо сэнтэй. Ондоо сэнтэй. Тиигээд это гадар энэ торгон юумэ бэшэ баһа тоологдохо. Но. Энэмнай торгон арһан, юунэй, нуһан, аха. Хурганай арһан. Хурганай арһан гээл даа. Аха, хурганай арһан дэгэл. Сээжэ дэгэл. Харин ямар нуһаниинь ута юм бэ? Хурганай. Ехэл бэрхэ бариһан байгаад. Хонёо. Зэ, асуудал байна гү, Түнхэн? Үгы. Зэ, тиигээд таанадта үгэе даа. Аха. Эржена Владимировнада үгэнэбди. Би болбол һая. А, Эржена Владимировна, хүлисэгты даа, хүн хонходожо байна. Абая, тиигээд һүүлдэ үргэлжэлүүлжэ. А, болишобо. Зэ, саашань, аха. Би болбол һаяна оёжо һуража байнаб. Танай иимэ һайхан гоё дэгэл оёжо байхыетнай хараад ехэ баярлажа байнаб. Тиигээд лэ минии эгээ түрүүн буряад заншалай юумэн «Далгын сүндэ» гэжэ нэрэтэй. Ну, бурхандаа мүргэхэеэ ошоходоо дасандаа дүүрэн бурханайнгаа далгые хээд лэ, гоёхоноор табяад лэ, бурхандаа һайханаар мүргөөд лэ, бүхы дэлхэймнай хуу һайн һайхан байхаарынь иигээд лэ оёжо байнаб даа. Һайхан торгоороо, дүрбэн этаптай. Би һанааб, харахада түргөөр оёхоб гэжэ. Үгы, 3-4 час соо, саг олон ябашана. Тиигээд танда харуулха һанааб иимэ хэб. Хэб торгоор доторынь байха ёһотой, һайхан дүрбэн, дээрэнь, дундань, доронь һайхан ооһортой, ялгалсаха, һайханаар харагдахаарынь, иигэжэ оёжо һуража байнабди. Гоёхон юм, гоёхон юм. Зэ, бэрхэнүүд даа. Алтан хайшын эзэн гээд, зүү хурабшын эзэд гээд лэ хэлэе даа. Мүнхэ Туяа, Эржена Владимировна хоёр. Бэрхэнүүд даа. Тиигээд лэ иимэ гоё арһаар дэгэл бүтээхэ, иимэ гоё, хэды саг соо энээхэнээ оёод бүтээжэ хэнэ гээшэбта? 4 саг соо. 4 саг соо түргэхэнөөр оёод лэ, аха. Зэ, иимэхэн туулмаг, далгын туулмаг гээд байна гээшэ, аха. Зэ, эхэнэр хүн лэ эсхэһэндээ гээд лэ хэлэнэ гээшэ аал даа. Тиигээд энэ яагаа хүн хонходоногүй бэ, алдуутай хөөрөө юумэнэй заһаха хүн үгы. Хонходогты, юумэнэй, наадамнай дууһаха тээшээ ерэжэ байна гээшэ, түргөөр, түргөөр хонходыт даа гэжэ танда, хүндэтэ радио шагнагшад, хандаха байнабди. Мүнөө удаадахи наадамнай ехэ һонин, «Дуунайм эхин бурьялаад» гэжэ дуу таалга. Буряад дуун, тиигээд эндэ бэшээтэй байна, 2 секунда соо гээд, тиихэдэнь бидэ нэгэ ондоохоноор хээбди, 1 минута хаахат, тэрэ түрүүшын хоёр мүрынь дуулахадань, хэн дуулааб, ямар дуун бэ, шадаа һаа хэн үгыень бэшээб, хэн хүгжэмынь бэшээб гээд хэлэхэдэ болоно. Зэ, Түнхэнэйхид, түрүүн таанадта. Зэ, табия түрүүшын дуун. Энэтнай үгэтэй дуун. Аха. Зэ. Юун бэ? Ямар дуун бэ? Танай нютагай дуушан дуулаа, хэлыт даа. Вера Шобосоева. Тиимэ. Юун гэжэ дуун бэ? Вера Шобосоева дууниинь, өөрын зохёоһон дуун гэжэ һананаб. Зэ, Жаргалма Балдановна, хэнэй зохёоһон дуун бэ энэхэн «Алтан жаргал» гэжэ дуун? Мэдэхэ гүт? Намда дуулдаагүй. А, юундэ дуулданагүй гээшэб? Танда дуулданагүй? Дуулданагүй. Дуулдаха ёһотой байгаал даа. Намда дуулдана. Жаргалма Цырендоржиевна, дуулана гүт? Дууланаб. Намда дуулдана, аха. Тэрэнээ яагаад яаха гүт? Энэ «Алтан жаргал» гэжэ дуу Эдуард Будаев, Ярууна нютагай дуун энэмнай болоно. Тиихэдэнь Вера Шобосоева дуулаа. Хүгжэмынь Баяр Хамаев бэшэһэн байна. Зэ, тиигээд өөрынгөө дуушаниие таагаа хадаа эрхим гээшэ гээд хэлэе. Зэ, хоёрдохи дуумнай. Шагнагты даа. Танда Түнхэнэйхид. Аха. Зэ. Манай арадай дуушан, нэрыень мартаад байнаб. Арадай дуун. Аха. Хоборков. Тон зүб, Сэрэн Хоборков. Сэрэн Хоборков. Тиигээд юун гэжэ дуун гэнэбибди даа? «Гүлгэн, гүлгэн харамни» гэжэ. Аха. Вот. Тиимэ дуу мэдэхэ гүт, Магдалина Ничиновна? Мартаад байнаб. «Гүлгэн, гүлгэн харамни» гээд лэ. Ехэ олон дуутай. Энэ шэлдээ занги тухай дуун. А, дуулдаг, дуулдаг, дуулдаг. Аха. «Гүлгэн, гүлгэн харамни», тэрэл ямар түрмэ соо хаалтай гэжэ, ямар юумэмни, би үшөө зарим үгэнүүдые мэдэнэгүйб. Тиигээд лэ түрмэдэ хаагдаад байхадаа шэлдээ занги энээхэн дуу дуулаһан байна. Тиихэдэнь Сэрэн Хоборков энээниие, арадай дуун, гоёор дуулаа. Зэ. Удаадахи дуумнай гурбадахи, гурба гурбан дуун байха. Ямар юумэн шаайнаб? Зэ. Би бүри мэдээд байнаб, энэ дуу «Хэнгэргэ» гэжэ нэрэтэй, бүри мэдэнэб. А дуушаниинь Байкал театрай габьяата артист. Вот нэрыень мартаад байнаб. Цыдып Ванчиков. Не, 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 не Цыдып Ванчиков. Галина Бадлуева. А, Галина Бадлуева. Зэ, Түнхэнэйхид бэрхэнүүд. Зэ, Яруунаайхиндаа дуу табия даа. Зэ, гурба гурбан дуун байха. Зэ, Ярууна. Чимит Дымчиков гү? Юун, Элһэтын талаар Баян Ярууна. Үшөө юун бэ? Бэшэ, бэшэ. «Шэрэнгэн». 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 Зүб таабат, аха. Хэн, Наран Баатарай зохёоһон. Тиимэ. Хүгжэмынь. Аха, үгэниинь? Үгэниинь Алексей Бадаевай. Хэн дуулнаб? Аюша. Аюша. Аюша Данзанов. Данзанов, аха. Зэ, хоёрдохи дуугаа шагная. Баяр Хамаевай дуун гү? Бэшэ, бэшэ. Энэмнай дуран тухай дуун. «Дурамни». «Дурамни» гэжэ. Дуран тухай дуун, «Харанхы бүрэнхы мананһаа» гэжэ. Тэрэ хэн, Аюна Будаева дуулана. Аюна Чимитовна Будаева. Аюна Чимитовна Будаева, энэ «Мүнгэн хонхонууд» гэжэ ансамблимнай хүтэлбэрилэгшэ. Хүтэлбэрилэгшэ. Аха, Эгэтын Адагай. Аха, зай, гурбадахи дуумнай. «Үндэрхэн яблони дабаагаа дабахадам, үрихэн зээрдэм инсагаална. Улаанхан тэлэмбэм һанагдана». Баяр Батадоржиев. Баяр Батадоржиев. Баяр Батадоржиев. «Үрихэн зээрдэм инсагаална» гэһэн дуун. Зай, таабат даа гээд хэлэе. Аха, нэгэ 70 процентынь таагаа гээд хэлэхэдэ болоно. Түнхэншье, Яруунашье, энэ ехэ тиимэ дуулдаагүй дуунуудые табиха гэжэ үзөөд, туршаад үзэбэ гээшэ аабза даа. Зай, үшөө саашань мүнөө ажалаа үшөө саашань үргэлжэлүүлхэдээ, юун гээд хэлэхэ һананабди, хүн бүхэндөө, таанадууд бүлэг бүлэг бүхэндөө, юу, асуудалнуудые табижа зүбшэхэбди. Тиигээд зүбшэхэдөө, эхэнэр эрэ хүнэй харилсаан, гэр бүлын харилсаан, хүмүүжүүлгэ гээд лэ бүхы эхэнэрэй юртэмсэ ородог юумэн тухай хөөрэлдөөн болохо. Зай, асуудалнуудаа бэлдээд ерээ юм гүт, али мүнөө табиха гүт? Түнхэн, танай асуудал. Ой. Эндэ. Нэгэ һонин асуудал, харилсаан тухай, гэр бүлын. Тиигээд өөһэдөө һүүлдэ хэр харюу үгэгшээб шагнаад, өөһэдөө һүүлдэ өөрынгөө һанаа бодолоо хэлэхэт. Минии һанахада, бага залуу наһанһаамнай манай эбэй, тээбээнэрнай хэлэдэг байгаа. Энэ эрэ хүнэй хубсаһа угаахадаа, эрэ хүнэй малгай юумэнүүдые яагаад, ну, угаахадаа гээл даа. Эрэ хүнэй хубсаһа угаахадаа яагаад угаадаг бэ эхэнэр хүнүүд? Эхэнэрэй хубсаһанһаа илгаруулаад, тиигээд түрүүн эрэ хүнэй хубсаһа угааха. Хамта эхэнэрэй хубсаһатай угааха болохогүй. Зүб гү, Түнхэн? Зүб, зүб, аха, бузарлаха гэдэг. Зай. Тиимэ, аха, юуниинь, һүдэнь доройтохо эрэ хүнэй гэжэ хэлэдэг, аха. Доройтохо. Бү юунһээ, хүйһэнһөө доошо байһан хубсаһа юумэ оройдоошье эрэ хүнэйнгөө хубсаһантай угаажа болохогүй. Ну, залуу бэреэдүүд тэрэниие мэдэжэ абаһан ехэ һайн байгаа. Аха. Тиихэдэнь оймһо юумэ оройдоошье угаажа болохогүй бшуу даа, сугтань. Эрэ хүнэй хубсаһан дээрэ һуужа болохогүй, тиихэдэнь алхаад гараха, тиижэ тоже болохогүй. Энэ эхэнэр хүнэй сээрлэхэ юм болоно гээшэ. Тиигээд энэ эхэнэр хүнэй сээрлэхэ гэжэ, энээн тухай үшөө саашань мүнөө үшөө юу сээрлэдэг бэ гээд үшөө һурахаяа. Аха, Туяа. Эхэнэр хүн одоо гал түлхэдэ, гал руугаа үзүүртэй юм харуулхагүй, үзүүртэй юм, в общем, галдаа муухай юм хэхэгүй гэжэ. Баһа нэгэ тиимэ байна. Гал голомтоо дээдэлхэ, аха. Аха, Түнхэн. Эхэнэр хүн эрэ хүнэй урда ябаха ёһогүй гэжэ. хойнонь ябаха, нэгэ бага хойноһоонь дахаад. Энэ Европын арад үүдээ нээгээд, эхэнэрнүүдээ урдань оруулагша лэ. Орогты гэжэ. Мүнөөшье залуушуул тиидэг. Манай Азиин хүнүүд ондоо ха юм даа. Эрэ хүниие урдаа бариад ябадаг. Тиимэ, аха. Тиигээд? Манай буряадууд хэлэдэг гүб даа, эрэ хүн эрдэни гэжэ. Культ мужчины гээд ородоор хэлэнэбди, аха? Тиимэ болошоно. Энэмнай зүб гээшэ гү? Манай багаһаа абаад Түнхэнэй хүнүүд хонгоодорнууд һургадаг байгаа. Эсэгэ тэнгэри гэжэ. Эсэгэ тэнгэриһээ ехэ юумэ энэ дэлхэй дээрэ үгы гэжэ. Эсэгэ тэнгэриие обидеть гээшэмнай, гомодхоохо гээшэмнай ехэ нүгэлтэй юумэ гэжэ. Иигээд мүргэдэг байгаа урдандаа. Юһэн хүлтэй һара эсэгэмни, найман хүлтэй наран эхэмни гэжэ мүргэдэг байгаа. Тиидэг, аха, налхан эжы гээд хэлэдэг, аха. Зэ. Тиигээд, Ярууна-Архин, танай асуудал Түнхэндөө. Дэлхэй дээрэ долоон бүлэг һамгадые нэрлэжэ үгыт даа. Ямар долоон бүлэг һамгад байдаг бэ? Ямар һонин юм бэ? Долоон бүлэг һамгад гэнэ. Долоон бүлэг. Группа. Долоон группа. Һамгадууд ямар байдаг бэ? Зэ. Аха, энээн тухай бодожо байхын тула нэгэ дархита манай магтаал гэжэ дуу табихамнай гү? Хүгжэмтэ забһархан. Дүрбэн бэрхэ. Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Хүндэтэ радио шагнагшад, «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай үргэлжэлһөөр. Мүнөөдэрэймнай нааданай эбээн тэдхэгшэд гэхэдэ, үшөө дахин хэлэхээ һананаб, Түнхэнэй талаһаа Түнхэн нютагай эблэл, Турбянов Баир Борисович болоно. Яруунын талаһаа Яруунын аймагай гулваа захиргаан, аймагай захиргаан гулваа Чингис Мункоевич Цыренжапов, мүн тиигээд Ородой шэнжэлхы ухаанай академиин гэшүүн-корреспондент, профессор, академик Ёндон Жамьянович Гармаев, тиигээд үшөө жэл бүхэндэ «Дүрбэн бэрхэмнай» спонсор болодог Яруунын аймагай нарһатын магазин «Универсам удачных покупок» гэһэн дэлгүүр баригшад, олзын хэрэг эрхилэгшэд Цыреновтан Вячеслав Бальжинимаевич ба Светлана Андреевна болонод. Тиигээд, хүндэтэ радио шагнагшад, би мүнөө таанадта һануулхаа һанажа байнаб, юумэнэй, наадамнай түгэсхэ тээшээ ерээд байна гээшэ. Тиигээд алдуутай хөөрөөнүүдыемнай таанад шагнаад, алдуу олоо һаа хонходогты гэжэ хэлээ һэмди. Үшөө дахин һануулая, нэгэ 10 минутын турша соо үшөө хонходыт даа. Яруунаархин загаһан тухай асуудал табиһан байна, хоёр-гурбан загаһануудые буруу нэрлээ гээд хэлэхэдэ болоно. Тиихэдэнь түнхэнээрхин зөөхэй тухай баһал алдуутай хөөрөө, һонин хөөрөө дэлгээһэн байна. Тиигээд манда дэмжэжэ, Түнхэн Яруунаяа дэмжэжэ хонходыт даа гэжэ танда уряалха байнабди. Зай, мүнөө энэ хүгжэмтэ забһарай урда яруунынхид эхэнэр хүн, хэды янзын эхэнэрнүүд байдаг бэ гэжэ Түнхэндэ асуудал табиһан байна. Мүнөө түнхэнэйхиднай харюугаа үгэнэ. Ехэ һонин асуудал манда табиһан гэжэ хэлэхээр байна. Эхэнэрэй мууень хараа һаа, ямар муу байдаг бэ эхэнэрэй? Залхуу эхэнэр, тэбхи эхэнэр, һалан эхэнэр, хобууша эхэнэр, худалша, архинша, зайгуул эхэнэр гэхэдэ, эхэнэрэй долоон мууниинь бол гэжэ гаргабабди. Хүдэлмэришэ, то есть ажалша, нүхэрөө тоодог, нүхэртөө һайн һанаатай. Да, эдеэ хоолоо бэрхээр шанадаг, һайн һанаатай, сэсэн, хүн зондо туһа үгэхөө һанаад байдаг эхэнэрнүүд байдаг. Үхибүүдээ һайнаар хүмүүжүүлдэг эхэнэрнүүд байдаг. Тиигээд архи тамхи уудаггүй эхэнэр байдаг. Нүгөө тээшэнь нарин нягта гэжэ хэлэел даа, һалан эхэнэрнүүдэй нүгөө талань болоходоо. Гэртээ байдаг. Үдэр һүнигүй хододоо айлаар зайжа ябангүйгөөр. Зай. Зай, зүб гү, Жаргалма Цырендоржиевна? Тандай харюу юун байнаб? Зүб лэ хэлээб даа, тиихэдэнь эндэ иимэ бүхы зондо мэдээжэ буухын түлөө гэхэдэ юм бэ гэжэ. Но хамаг гэр бүлын харилсаан гээд лэ хэлэел даа, һа. Дэлхэй дээрэ долоон бүлэг һамгад бии, түрүүшынь алууршан шэнги һамгад. Тэдэ муухай дотортой, бүдтэ дурагүй, һэбхэрдэг, һалирхайдаг, һүүлэй һүүлдэ ондоо эрдэ ябашадаг. Хоёрдохинь хулгайшан шэнги һамгад. Тэдэ үбгэнэйнгөө ажал ойлгодоггүй, өөр тухайгаал бододог, үбгэнэйнгөө олоһон олзо юумэ болгохогүй, өөрынгөөл хэрэгтэй юумэндэ олзыень һалгаажа, үбгэнөө хулгайлһан шэнги һуулгадаг. Эзэн шэнги һамгад, гэрэйнгээ ажал хэхэгүй, залхуу, өөрыгөө сэнгүүлхые оролдодог, хүнүүдтэй муугаар харилсадаг, үбгэнөө хараадаг. Эхэ шэнги һамгад. Үбгэнэйнгөө хойноһоо эхэ шэнгеэр һанаагаа зободог, үбгэеэ үхибүүн шэнгеэр аршалдаг, үбгэнэйнгөө олзодо гамтайгаар хандадаг. Дүү басаган шэнги һамгад. Үбгэндөө тон дуратай, үнэн сэхэ, олон үгэгүй, бэеэ барижа шададаг. Нүхэд шэнги һамгад. Олон жэлдэ уулзаагүй һайн нүхэд мэтэ үбгэндөө баясадаг, бэеэ зүбөөр абажа ябадаг, дуугайхан үбгэеэ хүндэлдэг. Тиихэдэнь долоодохи бүлэгынь зарса шэнги һамгад. Үбгэдтөө үнэн сэхэ, тэрэнээ хүндэлдэг, хэлэһэн юумыень сүм бүтээдэг, сухалдадаггүй, голхордоггүй, үбгэнэйнгөө жаргалтай байхын түлөө оролдодог. Иимэ долоон бүлэгын һамгад бии. Ехэ һонин байна. Һонин байна. Аха. Тиигээд мүнөө бидэ «Эхэнэрэй юртэмсэ» гэһэн нэрэтэй, эхэнэрэй юртэмсэ гэһэн сэдэбтэ зорюулагдаһан «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ наадаяа түгэсхэ тээшээ асараад байна гээшэбди, түгэсхэлдэнь. Тиигээд энэ Бүхы нааданаймнай «Дүрбэн бэрхын дүн» гэхэдэ, юун гэжэ хэлэхээр байнаб гэжэ та бүгэдэнһөө һурахаа байнаб. Һурахаа һананаб, таанай сэдьхэл ямар байна гээшэб энэ нааданда оролсожо. Хэнһээ эхилэел даа, Мүнхтуяа, та мүнөө үглөөгүүр эртэ, хүлеэгты даа, хүн хонходожо байна. Түрүүшымнай хүн хонходоно. Зэ. Аха. Сайн байна уу? Сайн байна уу? Зэ. Тэрэ. Аха. Зөөгэй шанагада дабһа хээгээ. И тоһо хээгээ шанаг. Дуулдана гү танда? Намда муугаар дуулдана. Дуулдана? Муугаар дуулдана. Шангаар хэлэгты даа. Саламат шанахада дабһа хээгээ. Соль. Саламат шанахада дабһа хээгээ. Эржена Владимировна, зүб гү? Зүб хэлэнэ. Тиигээд хоёрдохинь. Тоһо. Тоһо хээгээ. Сүсэгэй соо шанаабди. Зэ. Таамнай хэн гэжэ нэрэтэй, хэмта, хаанахибта? Би Түнхэнэй Роза. Роза Хэнэевна? Рамцарановна. Та радиогоо тэндэ болигоохигты даа, тиигээд энэ муугаар дуулдана. Радио табяатай байхадань. Роза Сагановна гэнэ гү даа? Аха. Үшөө дахин нэрэ обогоо хэлэгты даа. Роза Жамсарановна. Роза Жамсарановна. Зэ, эндэ Түнхэнэйхид һуужа байна гээд хэлэе, Нина Намсараевна һууна, Магдалина Ринчиновна һууна, Эржена Владимировна. Эдээндээ юун гэхэ байнабта? Һайнаар наадагты, диилэгты. Һайнаар наадагты. Зэ, зэ, Эржена Владимировна, зүб алдуу олоо гүбта? Зүб алдуу олоо. Тиигээд хэлэхээ һананаб, зөөхэмнай болоходоо, халбаганда. Аха, халбагада. Халбагада, получается. Аха. Няалдахагүй. Няалдахагүй. Ещё. Вот это готов. Аха. Зэ, зэ. Зэ. Тиигээд үшөө Яруунын хөөрөөндэ ямар алдуу олообта? Тэрэ ямар магазин гэһэн загаһа хэлэһэн байна. Вот нэрээ мартаад байна. Магазиндэ ямар загаһан буруу хэлэгдээд байнаб, бии гэжэ? Нэрээ мартаад байна. Зэ. Зэ, һайн даа. Зэ, һайн даа, үшөө хонходожо байгаарайгты. Баяртай. Баяртай. Аха. Зэ, нэгэдэхи хүн хонходоо, үшөө хүн хонходохо бэзэ гэжэ найдая. Үшөө нэгэ багахан саг үлөөд байна. Бидэ юун тухай хөөрэлдэжэ байтараа, юугээ, мүнөө дүн, мүнөөдэрэймнай. Тиигээд лэ энэ «Дүрбэн бэрхэмнай» дүн гэхэдэ, эритэ зэмсэг сахилгаанһаашье хурса байжа болохо. Эхэнэр хүн эрэ хүнһөөшье хурса байжа болохо. Тиимэ гү? Тиимэ. Тиимэ, тиимэ гээд лэ эхэнэрээ магтаял даа. Зэ, тиигээд Туяа, танда үгэ үгэе. Энэ «Дүрбэн бэрхэдэ» та үглөөгүүр хара эртэ бодожо, гаража ерээд, тиигээд сэдьхэлтнай ямар байна гээшэб? Гоё ааб даа, мүнөө энэ Түнхэнэйнгээ хүн, наһатай энэ эжы, бааб, ээбэд гээд энэ басагадта зонтой уулзаад байгаа, танилсахадаа ехэ баяртай байнаб. Тиигээд эхэнэр хүнэй талаар эндэ мэдэхэ юм байна, һураха юумэнүүд байна. Тиигээд та гоё, ехэ һургаалтай юумэнүүдые дуулааб гэжэ һанажа байнаб. Зэ. Жаргалма Цырендоржиевна. Зэ, мүнөөдэр энэ нааданда хамтаржа, бүхы мэдэхэ юумэеэ хүн зондоо хэлэжэ, өөһэдөө олон юумэ мэдэжэ байхада ехэ һайн байна. Энэ бэлэдхэл хэхэдээ ехэл һонин олон юумэ мэдэжэ абаабди, тэрээндэ Сэсэгма Жижитовнада һайниие хүргэнэбди, мандые иигэжэ урижа, энэ һонин «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ нааданда уриһандатнай. Тиигээд сэбэр арюун хангалтай санзай хүжэеэ ууюулан, алтан зулаяа бадараажа, амгалан тэнюун байдалтай, элүүр энхэ бэетэй, элбэг дэлбэг хэшэгтэй, гэр бараандаа эбтэй эмхитэй, табиһан түсэбөө бэелүүлжэ, тарни мэгзэмээ уншажа, буянтай булаг мэтэ бурьялжа, баян дээрээ баян боложо, аза жаргал талаантай тэнюун ажаһуухатнай болтогой. Зэ, бидэ эгээл һүүлшын гээд юундэ ерээд байна гээшэбди, нааданайнгаа шатада. Найр дээрэ үреэл, наадан дээрэ зугаа. Зэ, тиигээд лэ түгэсхэлэй үгэ, танилсан харилсаанай ушараар бэе бэеэ амаршалан, һайхан үгэеэ хэлсэхэ гэнэ. Зэ, түрүүн хэндэ үгэхэмнайб даа, Ярууна-Архиндаа үгэе даа үгэ. Түгэсхэлэй үгэ. Хүндэтэ манай хабаадагшад, Түнхэнэй үндэр наһатай эжы. Тиигээд танилсандаа бидэ ехэ баяртайбди. Манай сэдьхэл дүүрэн, энэ «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ нааданда хабаадахадаа ехэ баяртай, жаргалтай байнабди. Тиигээд таниие Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнабди. Тиигээд дэлхэйн бүхы һайханиие танда үреэнэбди. Хододоо дүүрэн хэшэгтэй, жаргалтай, баяртай ябагты. Элүүр мэндэ, эбтэй эетэй, зол жаргалтай, аза талаантай, тиихэдээ арад зондоо хододоол туһатай, хүндэтэй ябахатнай болтогой. Энэ һайхан юрөөлтнай тогтоожо абаб даа, ехэл һайхан юрөөл гээшэ. Һайн даа. Зэ, тиигээд лэ саашань үргэлжэлүүлье, Түнхэнэймнай тала. Бидэ мүнөөдэр энэ «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ нааданда ерээд байхадаа баһа ехэл баяртай байнабди. Ехэ һонёор үнгэржэ байна энэ наадамнай. Бэлдэлсэлгэ болоходоо баһа ехэ олон һонин юумэнүүдые мэдэжэ абаабди. Тиигээд юун гэжэ үреэл хэлэхэ байнаб. Угаа уһанда хаянгүй, гарбалаа газарта булангүй, ёһо заншалаа алдангүй, эхэ хэлэеэ мартангүй саашадаа ябахамнай болтогой. Болтогой, һайн даа. Иигэжэ сугларжа уулзажа, аймаг аймагаараа уулзажа, иимэ һонёор зугаалдажа, хөөрэлдэжэ, буряад хэлэн дээрээ ямар гоё гээшэб. Иимэ буряадаар зугаалдажа байхада ехэл сэдьхэл ехэ баярлажа байна. Тиигээд нэгэ баһа нэгэ баахан юумэ хэлэхээ һананаб. Мүнөө энэ хатуу сагта бэе бэеэ баһа харалсажа, абалсажа, ши тэндэшье, ши эндэшье гэлдэнгүйгөөр нэгэ гэртэй, газар дэлхэйтэй иигэжэ түбхинэжэ һуунабди, нэгэ бата хүреэ уулзажа, бата хүреэ хэлсэжэ, энэ урданайнгаа сэсэшүүлэй зохёоһон, мүнөө ёһо заншалаа ехэ мэдэжэ, би мүнөөдэр баһа абажа баярлажа һуунаб. Энээндэ ехэ, танда ехэ һай хүргэнэб. Иимэ уулзалга хэжэ байха ёһотой. Ганса бэшэ, Сагаалганда бэшэ, 100 жэлэй ойн баярташье бэшэ. Хэды һанаад гэбэл иигэжэ уулзажа байхабди даа. Тиигээд лэ энэ сэмэрүүн сагай шэрүүниие сүмэ дабажа гарахын тула, илалтын сүмэ дабажа гарахын тула илалтын тугаа мандуулая, амгалан байдалаа зохёоё. Иимэ үндэр наһа наһалжа, нютаг нютагтаа, үндэр гэрэйнгээ хойморто, нютагайнгаа хойморто үндэрлэжэ һуугыт даа. Тиигээд һуугыш, үрэшүүдэйнгээ хажууда наран мэтэ наратажа, һара мэтэ һаратажа ябыт даа. Болтогой ябахатнай. Зэ. Би ехэ баярлааб танилсажа байхадаа, Ярууна нютагаа ерэжэ, манай өөрынгөө һайн һайханиие харуулжа, бидэ танһаа тоже юун, һонин мэдээсэл абааб. Һонин мэдээсэл абааб. Өөртөөшье, хүүгэдтэшье хэлэхэб, үетэдтөө хэлэхэб, иигэжэ зугаалжа гоёор байхада юун гээшэнь гоёб даа. Тиигээд саяан шэнги сарюухан, Байгал шэнги тунгалаг, дайда шэнги тэнюун, далай шэнги ябахатнай болтогой. Зэ, Яруунаархин. Зэ, Яруунаархинай бэлдэжэ байгаандаа би нэгэ иимэ магтаал хэлэхэ һананаб эхэнэр хүндэ. Түшэбэл уула шэнги, түрхибэл алтан шэнги, дуугарбал дуун мэтэ, дурлабал 100 жэл һэтэ, сэбэр сэхэ ябадалтай, сэсэн хурса бодолтой, ажалша уран бэлигтэй, үбгэдые хүндэлдэг, үхибүүдые энхэрдэг, хэлээл хадаа үгэдөө хэзээдэшье хүрэдэг, иимэл даа манай басагад, эхэ Буряадайм дангинанар. Эхэнэр хүн эдеэгээрээ буян ободог гэлсэдэг. Бообо, угсаата зонойм урдаа хараха хүндын эдеэн, хүүрхэй гоё хоолтой бообо. Ази түбиин арад аһан ехээр хүндэлбэб. Һэеы гэрэйтнай түхэлтэй һайхан бууза барихамнай. Манай бэлэг. Бууза барихамнай гэнэ. Яруунаархин Түнхэндөө. Аба эжынгээ юрөөлөөр амгалан тэнюун һуугты. Адуу малаар дүүрэн айраг айрсаар балхажа, шэнэ жэлдээ шэнэ зорилготой, аза жаргалаар дүүрэн, арюун тэгшэ, сэхэ сэбэр, элүүр энхэ, удаан жаргалтай ябахатнай болтогой. Болтогой, эгээл үндэр наһатай Магдалина Ринчиновна. Ямар гоё нэрэтэй гээшэб, Магдалина гээшэ. Бидэ Яруунын арад зоной зүгһөө, манай бүлгэмэй зүгһөө тантаа, Магдалина Ринчиновна, эгээ ехэ аха захатан мүнөө энэ студи соо байна. Тиигээд энэ Сагаалганай үдэрнүүдтэ таниие амаршалжа, сагаан хадагаа дэлгээнэбди. Тиигээд энэ сагаан эдеэнэйнгээ дээжэ танда бэлэг баринабди. Арадаймнай шүтөөн. Энэ манай нютагай уран гартай. Бууза. Энэ манай нютагай уран гартай Туяна Жаповагай бууза. Но. Хадаг дээрэнь «Ярууна» гэжэ бэшээтэй. Баян бэлигтэй байгыт даа. Сэсэгма Жигжитовнада һайниие хүргэнэбди. Зэ, баярлаа. Зэ, ямар ехэ бэлэг. Зэ, мүргөөб. Зэ, хүндэтэ радио шагнагшад. Иигээд лэ наадамнай түгэсхэ тээшэ ерэбэ гээд хэлэе. Үшөө дахин һануулая даа, хэд ерээ гээшэб гэжэ. 11 эсэгэ хори буряад зоной нютагжаһан, сэлэгээ номин нуурнуудтай Ярууна нютагһаа хэд ерээб гэхэдэ, Чернигова Жаргалма Балдановна, Шэрэнги нютагһаа гарбалтай, Яруунын аймагай соёлой таһагые даагша. Тиигээд Жаргалма Цырендоржиевна, Яруунын аймагай Нарһатын Сампиловай музейн дарга. Тиигээд лэ Мүнхэ-Туяа Чулуун баатар, молор һайхан монгол талын басаган, Яруунын бэри, оёдолшон мэргэжэлтэй гээд хэлэе. Тиигээд лэ Түнхэн һайхан нютагаймнай үндэр наһатай манай абгай гээд хэлэе, эгэшэ гээд хэлэе, тоорой тосхоной соёлой ажалай ветеран Булгутова Магдалина Ринчиновна, соёлой ажалшан гээд. Тиигээд лэ гэгээрэлэй, болбосоролой ажалай ветеран, тоолото нютаг тоонтотой Кинзебеева Нина Намсараевна, тиигээд мүнөө Галба нютагһаа гарбалтай юрист Малонова Эржена Владимировна гээд, мүнөө энэ нааданда оролсоод байна гэжэ хэлэел даа. Тиигээд лэ үшөө дахин эбээн тэдхэгшэдые дурдабал, Түнхэнэй талаһаа Түнхэнэй нютагай эблэл, хэн бэ, үшөө дахин хэлэе, Турбянов Баяр Борисович, һайн хүргэнэбди. Яруунын талаһаа Яруунын аймагай захиргаан Чингис Мункоевич Цыренжапов, мүн тиигээд лэ манай урдаа хараха эрдэмтэн, профессор, академик, академиин гэшүүн-корреспондент Ёндон Жамьянович Гармаев. Тиигээд мүнөө баһал залуу айл, олзын хэрэг эрхилэгшэд Цыреновтэн Вячеслав Бальжинимаевич, Светлана Андреевна болоно. Эдэмнай манай нааданаймнай эбээн тэдхэгшэд гээд, үгэлгын эзэд боложо, буян үйлэдэбэд гээд үшөө дахин хэлэе. Зэ, иигээд мүнөөдэрэймнай «Дүрбэн бэрхэ» наадан Түнхэн Яруунын хоорондо түгэсэбэ. Баяртай. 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 Ой, тэрэ время у нас не осталось. Уулын сайхан зоодо наранай туяа солонгорсон, навчад сайхан талада. «Дүрбэн бэрхэ». Буряад заншал, соёл уралиг, табан хушуу мал.